valimisstuudio. Head kuulajad, me tervitame teid raadiomaja 10. korruselt, et alustada Tallinna linnavolikogu valimiste eelset raadiodebatti. Ja oleme otsesaatesse kutsunud esikandidaadid nendest erakondadest, kes on pealinnas välja pannud Tallinna linnavolikogu koosseisust, mis siis on 79, pikema nimekirja. Ja tutvustamegi tänaseid debateerijaid. Ja alustame lühemast nimekirjast ja liiguma pikema suunas. EKRE nimekirja Tallinnas juhib Martin Helme, erakonna esimees ja Riigikogu liige. Tere päevast! Tervist! Eesti 200 nimekirja Tallinnas juhib Aleksei Jašin, Tallinna abilinnapea. Tere! Uus tulija Tallinna poliitikas on erakond Parempoolsed, nimekirja eesotsas Lavly Perling. Tere! Tere! Reformierakonna nimekirja Tallinnas juhib Maris Lauri, Riigikogu liige. Tere ka teile! Tere päevast! Sotsiaaldemokraate esindab linnapea Jevgeni Ossinovski. Tere! Tervist! Isamaa kandidaat Tallinnas on Urmas Reinsalu, samuti Riigikogu liige. Tere ka teile! Tervist kõigile Vikerraadio kuulajatele. Ja Keskerakonna nimekirja, mis on Tallinnas siis pikim neil valimistel, juhib endine linnapea Mihhail Kõlvart. Tere päevast! Tere päevast! Ja raadiodebatti juhivad täna Mirko Ojakivi ning Arp Müller. Ja tutvustame ka saate plaani. Meie saade lõpeb kell 15, arutelu kestel kell 14 teeme 5 minutiks pausi, et kuulata uudiseid. Seega on meil aega 1 tund ja 50 minutit. 4 aasta jooksul, mis on möödunud eelmistest kohalikest valimistest, oleme Tallinnas näinud mitmeid poliitilisi uperpalle. Meenutame kuulajatele. 2021 võitis valimised Keskerakond ja sai 38 mandaati volikogus. Kuid valitsemiseks sellest ei piisanud ja koalitsioonipartneriks kaasati sotsiaaldemokraadid. Opositsiooni jäänud Reformierakond ja Isamaa aga murendasid ja survestasid Keskerakonna ja sotsiaaldemokraatide liitu senikaua, kuni 2024 kevadel avaldas volikogu enamus poolt vahetanud sotsiaaldemokraatide toel linnapea Mihhail Kõlvartile umbusaldust. Ja põhjenduseks toodi, et Keskerakonna ja Mihhail Kõlvarti jätkamine Tallinna linnavalitsuses on moraalselt vastuvõetamatu. Ja linnapeaks sai mitme ebaõnnestunud hääletuse järel siis Jevgeni Ossinovski. Tekkis sotsiaaldemokraatide, Reformierakonna, Isamaa ja Eesti 200 nelikliit. Valimisteni see ikkagi ei püsinud, sest Reformierakonna suvine nõudmine lasteaia kohatasu kaotamiseks ja ka Pärtel-Peeter Pere sõnumid võimalikust Keskerakonnaga koalitsiooni tegemise plaanist viisid Reformierakonna lahkumiseni linnavalitsusest. Ja täna olemegi jõudnud olukorda, kus Keskerakond, kellele kevadel 2024 nii mõnigi ennustas hääbumist, läheb Tallinnas valimistele selline ajaloo ekskursioon siis. Aga see siis oli minevik, oleviku ja tuleviku juurde. Alustuseks sõnastage palun siis, mis on teie jaoks nendel valimistel Tallinnas kaalul, mis on teie hinnangul kõige olulisem järgmised 4 aastat linna juhtiva volikogu koosseisu valides. Hakkame Martin Helme teist pihta. Aitäh! Ja no ma tänan teid selle ekskursiooni eest, sest millest see räägib? See räägib ju sellest, et meil on kõik teised erakonnad, peale meie, ehk siis peale EKRE on Tallinnas viimase 4 aasta jooksul olnud võimul ja me oleme näinud siis, millega nad saavad hakkama ja millega nad ei saa hakkama. Ja tuleb ütelda, et asi on läinud mu meelest nüüd nende võimupööretega halvemaks. Et see on täiesti ilmne, et ebakompetentsus, korruptsioon, toiduahel, ideoloogilised hullused on Tallinnas vohama läinud ja sellises olukorras muidugi on mõistetav, et Keskerakond on tegemas tagasitulekut, aga ma arvan, et Tallinna üldises huvides ei ole see, et Keskerakond üksi Tallinnas edasi valitseb. Et siin on ikkagi vajalik koalitsioon moodustada. Meie eesmärk on saada selline tulemus Tallinnas, et me oleksime selle kaalukeele positsioonis, kus siis on ka kaitstud eestimeelsete valijate huvid, kus on selgelt korruptsioonivastane seisukoht on linnavalitsuses esindatud, kus terve mõistusega tegeletakse liikluse ja linnaplaneerimisega ja muu hulgas siis ka ikkagi rõhutan seda, et minu arvates oleme me läinud liiga kaugele ja me peame tagasi liikuma selles suunas, et Tallinn on Eesti pealinn, peab olema eestikeelne, peab olema eestimeelne ja ma arvan, et valija võib siin meid kindlasti usaldada. Aitäh. Aga nüüd sama küsimus Aleksei Jašinile Eesti 200-st. Mis on nendel valimistel Tallinnas kaalul? Mis on teie hinnangul nende valimiste peamine teema? Eks peamine teema ongi, kas hügieenitase Tallinna valitsemisel jääb või kaob
ma räägin siin sellest, et korruptsioonist vaba juhtimine, läbipaistev juhtimine jätkub või siis mitte. Ja kui Martinile tooks välja, et kui tundub, et on korruptsioon siin või seal, siis tuleb mitmendat korda soovitada pöörduda politseisse, kui tõesti selline tunne esineb. Aga oleme püsinud küll sellel lainel viimasel ajal. Ja mis puudutab siis olukorda, kus Eesti 200 toetus oli 4%-ga tõesti noateral, siis meie oleme see erakond, mis on viimastel aastatel Eesti poliitikasse muutust toonud. Me oleme toonud rohkem vabadust Eestile, tuues abieluvõrdsust riigi tasemel. Tallinnas oleme toonud muutuse, tänu meile on see võimumuutus siis 1,5 aastat tagasi. See ei ole ju enam kaalul. Ja selleks, et see jätkuks, Eesti 200 on Tallinna volikogus ja Tallinna linnale vaja. Ja siis sealt edasi tulevad sellised küsimused nagu haridus ja linnaruum ja sõltuvalt sellest, mis erakonnad juhivad, et kas saab sinna tähelepanu raha, õpetajate palkasid ja nii edasi, mille eest ka Eesti 200 seisab. Aitäh. Lavly Perling, Parempoolsed, uus tulija, mis on kaalul ja mis on teie jaoks oluline? Parempoolsed räägivad ikka ja jälle seda parempoolset juttu, mida me oleme rääkinud kõik need aastad riigi tasandil, et kõige alus on tugev majandus. Tallinn, see on Eesti majanduse mootor. See tähendab, et me oleme selgelt paika pannud sihi, et Tallinnast peaks saama Läänemere piirkonna kõige kiirema asjaajamisega kasvav linn. Rohkem kodusi, rohkem töökohti, rohkem investeeringuid, et see oleks atraktiivne talentidele, turistidele, investeeringutele. See on siht. Nüüd, mis puudutab olevikku, millest ei saa üle ega ümber, siis me võime siin rääkida muutustest või sellest, mis ajaloos on olnud. Olgem ausad. Tasuta asjad on alles, savisaarlikud pärandid on alles sünnipäeva toetuste kõige näol, nii nagu juhtis omal ajal Keskerakond. See suuresti on jätkunud, et mingit muutust ei ole olnud ja olgem ausad, vaadates, mis toimub riigi tasandil, ei paista ka. Mis on meie valija jaoks hästi oluline, mida ju viimastel päevadel palju räägitakse, et üks kindel viis, kuidas ikkagi ainuvõim ära hoida, Keskerakonna ainuvõim Tallinnas on anda hääl parempoolsetele, et just nimelt seda parempoolsust sinna viia. Ja küsimus ei ole isegi mitte niivõrd Keskerakonnas, kuivõrd selles, et ainuvõim Eesti demokraatiasse lihtsalt ei sobi. Aitäh, Lavly Perling Parempoolsetest, aga Maris Lauri, Reformierakond, mis on teie erakonna jaoks kaalul ja kuidas te sõnastate valimiste peateema Tallinnas? Põhiküsimus on ikkagi selles, kas Tallinn liigub tagasi minevikku või ikkagi hakkab edasi tuleviku poole liikuma. Ja kas sellest kujuneb selline linn, mille puhul saavad tallinlased ja saavad ka teised Eesti elanikud olla uhked, et tegemist on tõesti väärika Eesti pealinnaga. Ja see tähendab kindlasti eelkõige seda, et me tagaksime siin linnas ausa ja avatud juhtimise. Et kõik saaksid aru, kuidas see juhtimine toimib. Kindlasti on siin linnaruumi loomine, mis arvestab kõikide inimestega erinevate soovide vajadustega. Ja selline kompromisside leidmise võimekus, et me ei ütleks nii, et need on valed või need on õiged. Ja tähtis on kindlasti ka see, siin ma olen Lavlyga täiesti nõus, et linn vajab koostööd ettevõtetega, sellepärast et tõesti ettevõtlusest tulevad tegelikult lõpuks ka linnatulud, sest töökohad on siin ja see on see, mis võib teha linna atraktiivseks. Aitäh. Jevgeni Ossinovski, mis on nendel olulistel teie jaoks, nendel valimistel kõige olulisem teie jaoks ja mis on kaalul? No kindlasti see, kas jätkab siis linnavalitsus meie juhituna või tuleb Keskerakonna EKRE koalitsioon, millest Martin Helme ka alustas, mis on tema siht. Ja mina arvan, et Tallinnal tagasi minna nendesse mustritesse, sellisesse keskerakondlikku stagnatsiooni õige ei ole. Ma arvan, küsimuse all on see, et missuguse ambitsiooniga Tallinna linna juhitakse. Et Eesti tugevaim omavalitsus on Tallinn nii, kuna me oleme Eesti pealinn, aga mina arvan, et Tallinn peaks seadma sihiks olla Euroopa parim pealinn ja see tähendab loomulikult väga aktiivset, tempokat, jõulist edasiliikumist ja põhilised teemad, kus minu hinnangul seda on vaja teha, on haridusvõrk, et me suudaksime maailma parimat haridust Tallinnas anda ja teine on ühistranspordi arendamine ja linnaruumi arendamine. Aitäh, Jevgeni Ossinovski, istuv linnapea. Urmas Reinsalu, milline on Isamaa jaoks nende valimiste peateema, mis on kõige olulisem?
poliitilised liidrid peavad tegelema küsimustega, mis on olulised, mis on inimesed olulised. Ma sain kätte just SEB uuringu selle kohta, et üle Eesti on toimetuleku surve ligi pooltel inimestel ja ka Tallinnas suur osa inimesi ütleb, et on sunnitud omadega välja tulemiseks korduvalt sääste tasutama. Meie majandus on seisakus ja meie inimeste toimetulek on hapram. Ja see tähendab seda, et Isamaa eesmärk on taastada usaldus ja optimism. Esimene lähtekoht on majanduse kasvule tõmbamine. Tallinn on pool Eesti SKP-st ja tegelikkuses ma tunnistan ausalt, et kui need poliitilised jõud, kes on olnud käpardlikud riigijuhtimises, Eesti 200, sotsiaaldemokraadid, Reformierakond ei ole saanud hakkama majanduse kasvule viimisega riigi tasemel, siis loomulikult ei ole võimalik seda saavutada ka Tallinna tasemel. Tallinn peab olema ka regiooni konkurentsivõimes meie majanduse vedur, aga mitte ehitama ülesse ka oma edukust vastandudes või teiste Eesti piirkondade arvelt. Teiseks on väga tähtis see, et Tallinnat juhitakse eestimeelselt, professionaalselt, et meil oleks nii-öelda linna pikemaajalises tulevikuvaates, mis puudutab rahvastikuprotsesse, mis puudutab ka tulevikuvaadet elamu ehituses, et meil oleks niisugune pikem vaade. Hetkel ma pean tunnistama, et see on olnud liiga päevapoliitiline. Nii et hääl Isamaale on tegelikkuses hääl majanduskasvule, see on ka tasakaalu pakkumise koht valitsuse paraku ka kehvale poliitikale, sest iga omavalitsus, ka Tallinn peab seisma oma elanike eest. Aitäh. Avaringi lõpetuseks Mihhail Kõlvart, mis on teie ja Keskerakonna jaoks neil valimistel oluline ja mis on kaalul? Ma arvan, et me peame tunnistama, et lähiajal meid ootab jätkuvalt majanduslangus ja toimetuleku probleemid täna on iga omavalitsuse reaalsus, sealhulgas ka Tallinnas. See tähendab, et Tallinn peab tulema appi, nagu me oleme teinud seda ka varem. Meil on olemas sotsiaalne pakett, täiendav sotsiaalne pakett, mida me oleme välja töötanud. See tähendab, et järgmisest aastast lasteaed peab olema tasuta. Meie arusaam automaksu osas on väga kindel, seda tuleb kaotada, aga seda saab teha ainult peale Riigikogu valimisi. Aga mida saab teha Tallinnas enne Riigikogu valimisi on osalise kompensatsiooni kehtestamine. Ja kindlasti see saab olema abiks peredele, lastega peredele, erivajadustega inimestele, pensionääridele. Me kindlasti tõstame pensionääridele ka lisa toetuse, mida on Keskerakonna ajal kehtestatud kuni 300 euroni, seda tuleb järgmise perioodi jooksul teha. Aga loomulikult see kõik on võimalik ainult siis, kui linna juhtimine on professionaalne, vastutustundlik ja veel üks sõna inimlik. 1,5 aastat me seda ei ole näinud. Rääkides suurematest plaanidest, Keskerakonna omapära seisneb selles, et me teame detailides, kuidas linna juhtimine toimub. Meie jaoks sellised teemad, mis on naeruväärsed praegusele linnavalitsusele, on jätkuvalt olulised. Aga tulemegi kohe siis... Pinged õiges kohas, prügikastid, muruniitmine, spordi ja laste väljakut korras, sellega tuleb tegeleda igapäevaselt. Me oskame seda teha ja kavatseme seda teha professionaalselt ka edaspidi. Aitäh, Mihhail Kõlvart. Kirjeldame olukorda ka. Jällegi kuulajate jaoks, teil kõigil on need reitingu numbrid ju teada ja peas. Kõik uuringufirmad prognoosivad Tallinnas Keskerakonnale eelolevaks pühapäevaks valimisvõitu. Ja milles on küsimus, mille üle üldse arutleda siin saab? Küsimus on, kas Keskerakond saab 40 või enam kohta, mis võimaldab Keskerakonnal linna juhtida üksinda. Või siis Keskerakonna mandaatide arv jääb alla 40 ja Keskerakond peab linna juhtimiseks kaasama koalitsioonipartneri. Ja siis on küsimus, kes teist ülejäänutest siis oleks Keskerakonna partner. Või kolmas teoreetiline matemaatiline stsenaarium, kui Keskerakond saab alla 40 mandaadi, on teoreetiliselt võimalik, et teised volikogusse pääsevad erakonnad, olgu neid siis 4 või olgu siis 5, moodustavad siis 4
parteiliidu või viisikliidu ilma Keskerakonnata Tallinna juhtimiseks. Ehk siis võtame selle poliittehnoloogia ette, et valijad aru saaks, mis siis saama hakkab. Maris Lauri, no Reformierakond on välistanud koalitsiooni nii Keskerakonna kui ka EKRE-ga. Selline on olnud erakonna esimehe sõnum, kindel tahe, seega ainus võimalus koalitsioon on sotside ja Isamaaga. Võib-olla keegi tuleb veel juurde võtta, aga vaadates seda, mis läinud suvel toimus, siis kuivõrd võimalik on üldse Reformierakonnal minna koalitsiooni sotsidega, mida Tallinnas juhib Ossinovski, sest teie erakonna esimees Michal, endine esimees Ansip, ka teie ise olete olnud Ossinovski juhtimisomaduste suhtes kriitilised. Tähendab see seda, et Reformierakond läheb sotsidega koalitsiooni vaid siis, kui sotsid leiavad Ossinovski asemele tegelikult Reformierakonnale vastuvõetava isiku? Kõigepealt, eks need, milline võim Tallinnas tekib, sõltub sellest, millise valiku teevad Tallinna valijad. Ja see tähendab seda, et see selgub pühapäeva õhtul, nii et mina ei hakkaks spekuleerima selle peal, kes, kus ja mismoodi. Aga valijatel on õigus teada, on aus valijatel öelda, kes kellega käib. Ja iva on lihtsalt selles, et minu ja ilmselt väga paljude teiste kogemus ütleb seda, et väga raske on teha koostööd selliste partneritega, kellega sul ühisosa puudub või ta on väga napp. Ja selle tõttu ongi see tunne, et EKRE-ga on võimatu koostööd teha ja Keskerakonnaga on ülimalt keeruline. Aga Ossinovskiga? Lihtsalt enam teha. Minu arvates teiste erakondadega on meil ühisosa suurem, aga erinevused on alati olemas, sellepärast ongi olemas erinevad erakonnad. Ja kindlasti ma juhin tähelepanu sellele, et Tallinnas on juhid teised, kui on riigi tasemel. Nii et mina arvan, et mina olen Jevgeniga päris hästi läbi saanud ka Riigikogus, nii et kui vaja, ilmselt saame ka edaspidi. Aitäh, Maris Lauri. Jevgeni Ossinovski, aga kirjeldage kuulajatele, miks peaks keegi tahtma tagasi 4-osalisega koalitsiooni, kus Isamaa võitleb autojuhtide kiusamise vastu. Reformierakond seisab algatuste eest, mida autojuhid tunnetavad kiusamisena. Või kui tulevikus oletame, et näiteks ka parempoolsed on koalitsioonis, miks keegi peaks tahtma koalitsiooni, kus parempoolsed müüvad munitsipaalkorterid ja linnatranspordi maha, sotsid samal ajal aga ehitavad uusi munitsipaalkortereid ja tahavad tasuta ühistransporti. Miks keegi peaks sellist 4 või 5 liikmelist koalitsiooni üldse tahtma, Jevgeni Ossinovski? No esiteks, mis on alternatiiv, et miks peaks keegi tahtma Keskerakonna ja EKRE koalitsiooni, mis lisaks sellele, et toob tagasi selle hämara juhtimiskultuuri, mis Keskerakonna ajal oli, toob juurde ka EKRE poolt üles klopitud kultuurisõjad ja inimeste vaenamise. Et see on esimene pool vastusest, et mis on alternatiiv, valime nende vahel, mis realistlikult volikogu matemaatika meile annab Tallinna elanike otsusena. Ja teine on see, et viimase pooleteise aasta jooksul tõepoolest on olnud laiapõhjaline koalitsioon, see on toonud tegelikult Tallinna juhtimisse ka demokraatlikud arutelud, kus objektiivselt ongi erakondadel erinevad seisukohad ja võti on ju selles, et tuleb kokku leppida. Nii nagu me oleme suutnud kokku leppida Eesti 200, Isamaaga, Reformierakonnaga, nendes asjades, mis me teeme, et see ühisosa on täiesti olemas. Et jah, et ükski partei ei saa kõike, mis ta soovib, aga on võimalik koos edasi liikuda ja ma ütlen, et selle pooleteise aasta jooksul on tegelikult väga palju olulisi reforme suudetud ellu viia. Urmas Reinsalu, no Isamaa puhul kahtlustab sotsiaaldemokraatide esimees Lauri Läänemets võimalust, et te olete valmis minema koalitsiooniga Kõlvartiga Tallinnas. Kui nüüd küsida teilt ausalt, siis tunnistate, et see sotside mure võib realiseeruda või teile omaselt sellise kindla käega lükkate selle resoluutselt laualt maha? Isamaa seisab oma väärtuste eest ja põhimõtete eest. Millised need on? Ja need põhimõtted on, hakkame peale. Et meie jaoks on väga oluline, et me ei moodusta niisugust poliitilist ka vastasseisude pundart igapäevases linnajuhtimiseks. See on ka põhjus, miks ma tegin kõigile linnapea kandidaatidele ettepaneku teatud baasküsimustes ka enne valimisi kokku leppida. Sest praegu meil peame aru saama, et Tallinn on väga palju võimalusi ka viimasel ajal aastakümne perspektiivis maha maganud. Nüüd see, mis härra Läänemetsa küsimus puudutab, ma tuletan härra Läänemetsale mõelda, keda on teatud amneesiaga vist, on see, et viimasest 4 aastast 2/3 juhtisid lahingupaarina Tallinna linna härrad Ossinovski ja Kõlvart.
ja panete tähele, nende käekiri, mis ka seda hämarust puudutas, mida härra Ossinovski kõneleb, ei olnudki nii väga erinev. Ise on härra Ossinovski tunnistanud, et süsteemselt töötasid selle vastu, mis ma arvan on selle Ossinovski Kõlvarti lahingupaari kõige suurem kuritegu lahti kirjutatult, on eestikeelsele haridusele ülemineku vastu töötamine nendel aastatel. Aga mida Mirko püüdis teada saada, kas teie läheksite lahingupaariliseks Kõlvartile? Ma arvan, et see on vägagi keeruline mul seda ette kujutada, ma tunnistan ausalt. Aga te ei välista seda? Ma arvan, Isamaa on selgelt väljendanud seisukohta, et me lähtume sellest poliitilisest reaalsust ja kuulame ära valijate hääle. Saate ju küsimuse ja minu vastuse vahel on 300 000 inimese valik. Aga ma võin kinnitada teile ühte põhimõttest asja. Teie ju alustasite küsitlustest, eks ole, mida ütlevad avaliku arvamuse küsimused ja panite otse kui baaseelduse. Ja küllap see ongi suur tõenäosus Keskerakonna eriline kaal ka valimistel. Aga ma siiski tuletan meelde ka Euroopa Parlamendi valimiste viimastel uuringud, kus tegelikult Isamaal oli 3. koht, küll reitingus, küll kerkis esimesele kohale. Ma võin kinnitada teile ühte asja, saatejuhid. Isamaa on valmis moodustama järgmise linnavalitsuse ja panete seda vastandumismängu tähele. Isamaa on valmis moodustama seda linnavalitsust. Kas see tekib enamusvalitsus või vähemusvalitsus, see on ka valijate küsimus. Aitäh, Urmas Reinsalu. Aga Lavly Perling parempoolsetest, kas järgmises volikogu koosseisus teie erakond on siis selline nii-öelda nurgast kritiseerijad, sest me ju kuuleme, et teile ei sobi Keskerakond, teile ei sobi ka sotside ideoloogilised aluspõhimõtted. Seega, kas on õige, et teid ei saa arvestada ei Keskerakonna koalitsioonis ega ka sotsiaaldemokraatidega koos koalitsioonis? Vastupidi, meiega just saabki arvestada, sellepärast, et me oleme väga selgelt paika pannud oma maailmavaate ja kõik saavad aru, kes me oleme, mille eest me seisame. Et me ei aja seda häma juttu, et kuskilt mujalt tuleb jõukus kui ettevõtlikkusest ja ettevõtlusest. Me ei usu sellesse, et ümberjagamine on võimalik. Nii et vastupidi, et ma arvan, et meil on ka need inimesed, kes on väga kogenud läbirääkijad oma põhimõtetest ja parempoolsusest me ei tagane. Küll aga kui partner teab, kes meiega läbi rääkima tuleb, mille eest me seisame, siis teavad nemad omakorda, kus on see kompromisside koht. Ehk siis ma saan aru, et te kasvatate vasakpoolsed ümber parempoolseteks, aga Martin Helme, praegu on sotside ja Reformierakonna kampaania keskmes siis tõesti graafikud, mille kohaselt on nendele erakondadele häält andes võimalik ära hoida siis Keskerakonna ja EKRE võimule tulek. Küsides siis irooniliselt, kui kaugele te Kõlvartiga koalitsiooni loomisel jõudnud olete? No vaat jah, irooniat võib ju siin teha ka, aga ma võib-olla alustaks kaugemalt irooniaga, et nii nagu ju Urmas ütles, et Tallinnas on võimul samad parteid, mis on riigi majanduse tuksi keeranud, pluss siis Isamaa. Et ma ei arva ka, et see valik, meil üritatakse siin Pavlovi refleksi tekitada, et ütled EKRE ja siis kohe mingitel inimestel hakkab suunurgast vaht tulema või ütled Keskerakond ja siis läheb kohe silmest pimedaks. Aga tegelikult sellega on 20 aastat üritatud Tallinnas valijaid siis mingis suunas lükata ja võimule tuli ju Ossinovski sirge põhjamaise ausa joonega pärast seda, kui talle pakuti linnapea kohta, et kui siin öeldi, et kõik panevad meid paari. Mina ütlen teile, et ei ole minul ega Mihhailil mingisuguseid käsi löödud veel, nad ei ole teinud mingeid kutseid ühegi koalitsiooni moodustamiseks. Jah, nemad võidavad valimised Tallinnas, ma arvan, selles keegi meid ei kahtle. Keda nad kutsuvad, mina ei tea. Võib-olla kutsuvad Reformierakonna, nagu suvel oli neil kokkuleppe juba tegemisel. Oli kokkuleppe tegemisel, nii võib-olla kutsuvad uuesti sotsid, sest sotsid, nagu me teame, roosad limukad selgroogu ei ole, lähevad alati, ükskõik kuhu. Ja võib-olla kutsuvad Isamaa, on väike hea partner, kust mina tean, kelle nad kutsuvad. Kui kutsuvad mind, siis me loomulikult kaalume seda kutsumist. Aga täna öelda, et kõik on juba kokku lepitud, on lihtsalt vale, seda ei ole. Ja minu meelest tuleb ka nagu aru saada, et kui me räägime põhjamaisest poliitkultuurist, siis nii on, et need, kes valimised võidavad, nendel on esimene võimalus moodustada koalitsioon. Ja nemad siis vaatavad, kellega nad selle koalitsiooni kokku saavad. Kui see tõesti õnnestuma ei peaks, siis hakkavad teised alternatiivid tulema, aga küsime, kas see teine alternatiiv, mida meile siin täna ju siis sotsid taovad kogu aeg, kas see on töötanud? Ei ole ju töötanud, mitte miski ei toimi Tallinnas, mitte miski ei ole paremaks läinud. Enne kui valimiste tõenäoline võitja saab oma sõna sekka öelda, sõna veel korraks Aleksei Jašinile Eesti 200-st. No, Eesti 200 reiting tõesti ei näita teile võimalust järgmise volikogu koosseisu kuuluda. Kui keeruline sellises olukorras on üldse ennast koalitsioonipartneriks praegu pakkuda? Alustame tõesti sellest seisust. Reitingud näitavad erinevaid tulemusi, aga selge on see,
parempoolsed on volikogus sees, siis Keskerakonna ainuvõimu kohe kindlasti ei tule. Kui mõlemad, nii Eesti 200 kui ka parempoolsed on sees, siis väga suure tõenäosusega ei tule ka seda kaksikliitu, mida siin on, kas on kokku panemisel või ei ole, EKRE ja Keskerakond. Ja nüüd räägime sellest, et Eesti 200 suurim väärtus, mida me oleme sõnastanud tükk aega tagasi, et korruptsioonivabadus ja läbipaistvus on hügieenitase ja see peab jääma kindlasti, et kõik teised toredad ja tähtsad arengud Tallinna linnas võivad toimuda tänu sellele ja vaid tänu sellele. Ja meie oleme seda pakkunud nii oma koalitsioonipartneritele selles koalitsioonis kui ka edaspidiselt seisame selle väärtuse eest võnkumatult. Mõned sõnad ka nelikliidust, tegelikult meeldib või mitte, aga see on tõesti olnud laiapõhjaline ja see on olnud selles mõttes läbipaistev, et iga vähekenegi kui küsitavus või küpsev skandaal, see tuli kohe välja. Avalikkus sai teada, ajakirjanikud sai teada, mõnikord isegi kiiremini kui linnavalitsuse kabineti liikmed said sellest teada. Tegelikult see ongi läbipaistev juhtimine ja kui on ainuvõim või siis hämarad skeemid võimul, siis vabandust, see jääb kuskile kabineti vaikustesse seni, kuni prokuratuur saab oma nii-öelda käe peale. Ehk siis mina helistan kindlasti laiapõhjalist ja läbipaistvat võimu. Ja ka Isamaaga on võimalik asju teha, et siin on heidetud ette, et linnaruumi küsimustes justkui ühisosa ei ole. Et meil kooli ümbrused näiteks on üle 10 kohas viimase aastaga muutunud turvalisemaks, peresõbralikumaks, on langetatud piirkiirused, künniseid pandud ja näete, ei tekkinud olukorda, et autojuhti kiusatakse nii lastele ja noortele peab olema hea turvaline peredele. Ja Isamaaga on see võimalik ja ka Eesti 200-ga. Aitäh. Isamaaga on väga palju asju võimalik. Mihhail Kõlvart, isegi kui Keskerakond peaks saama 40 mandaati, ei pruugi see ju teile tegelikult tagada võimalust juhtida linna järgmised 4 aastat muretult, sest elu on näidanud, et Keskerakonna ridades mandaadi saanud inimesed võivad avastada endas sotsiaaldemokraadi, isamaalase või ka reformierakondlase. Milline teie plaan sel korral on, et ära hoida see keskerakondlaste liikumine tagasi erakondadesse, kus nad on kunagi näiteks teie sekka tulnud? On see reaalne? No, Kaitseliidu liikmena ma saan öelda, et lahingupaarilise valimine on tõepoolest eksistentsiaalse tähendusega. Aga koalitsiooni moodustumine kahjuks ei oma sellist tähendust, sest nagu me oleme näinud, erakonnad, poliitikud võivad kokku leppida sõltumata programmist, sõltumata ideoloogiast. Kui eesmärk on võim, siis kõik kokkulepped on ka võimalikud. No mulle tundub, on mõnes mõttes ebakorrektne, et siin poliitikud istuvad ja jagavad võimu enne seda, kui valija on enda sõna öelnud. Ja see arusaam, et mitte mingil juhul ei saa lasta võimule erakonda, kellel on kõige suurem populaarsus ja kõige suurem tallinlaste toetus, kas see on päris demokraatlik, et siin nagu omavahel niimoodi avalikult lepitakse kokku, et mida siis tuleks teha selleks, et erakond, kellel on kõige suurem populaarsus, ei saaks võimule. No seda ju saab, Eesti poliitikas on seda korduvalt. Ja seda tehakse ka, aga kui rääkida väärtustest ja üldprintsiibidest, siis mul tundub, et siin on väike vastuolu. Ja ma arvan, et asi peaks sõltuma mitte ainult ideoloogiast, vaid ka pädevusest. Suurem probleem praeguse linnavalitsuse puhul on kompetentsuse puudumine. Et lihtsalt inimesed on võimul, kes ei tea, kuidas asjad käivad. Igas valdkonnas. Ja probleem ei ole ainult selles, et nüüd meil on poliitikud, kes ei oska linna juhtida. Aga on juba lammutatud ka spetsialistide võrgustik. Teate, Mihhail Kõlvart, me tuleme nende detailide juurde ametnike ja sotsiaalvaldkonna muutmise ja reformide, nagu teie ütlete, lammutamise juurde ka järgneva saate jooksul. Aga tegelikult lähemegi nüüd juba sisu juurde edasi. Aga ma saan rääkida ka koalitsioonist, et Keskerakonnal on väga aus lähenemine. Siin laua taga keegi ei saa öelda, et kellegile on tehtud pakkumine. Kellegiga ei ole eelnevalt kokku lepitud ja midagi lubatud. Valija teeb valiku ja siis lähtuvalt sellest saab rääkida koalitsioonist. Teil on eelistused ja teil on ju ka antisümpaatiad, et ma ei tea, kas te Ossinovskiga koos suudaksite ühte linnavalitsust veel moodustada? Selles mõttes, kui rääkida eelistustest, siis head kolleegid
juba andnud signaale, siis iga esimene erakond räägib sellest, et just nendest sõltub, kas Keskerakond tuleb võimule või mitte. Mulle tundub, et Keskerakonnas ei sõltugi midagi. Et kas me kõik oleme Keskerakonna vastu või me teeme kõik selleks, et Keskerakond ei tuleks võimule. Iga erakond siin annab sellise signaali. Ega EKRE ei anna? EKRE räägib samamoodi, et nendest hakkab sõltuma ja nemad hakkavad otsustama, aga ei räägi sellest, et kellele nad seda toetust annavad. Nii, aga läheme sisu juurde, räägime linna planeerimisest, linnaruumist, liiklusest. Teeme selgeks, millised on järgmise linnavalitsuse Tallinna linnaruumi ja liikluse kujundamise põhimõtted. Mihhail Kõlvart, need vaated, mida te paljudes valimisdebattides, mis on juba toimunud, olete esitanud, need on midagi muud kui see, mis sai kirja 2020 linnavolikogus, siis muide oli Keskerakonna ainuvõim, aga ka opositsioonierakonnad toetasid. Need on hoopis midagi muud, kui on kirja pandud strateegias Tallinn 2035. Kui ma loen seda strateegiat 2035, seal on eesmärgiks kliimaneutraalne linn, elurikkuse arendamine, 15 minuti linn ja autoliikluse vähendamine. Millest tingitult Keskerakonna seisukohad ikkagi 5 aasta jooksul oluliselt on muutunud? Aga konkreetset näidet, et miks meie siis praegune arusaam on teistmoodi. Loomulikult me oleme seda meelt, et Tallinn peab olema roheline, et Tallinn peab olema innovatiivne. Enam te ei ole ju nõus autoliikluse vähendamisega? Jaa, aga küsimus on selles, kuidas autoliiklust vähendada ideoloogiliselt või teha kõik selleks, et vähendada linnaruumi autodele. No nii nagu strateegias ette nähti. Ja strateegias nähti ette, et tulevad mugavad ja kiired ühistranspordiliinid. Ja tänane linnavalitsus selliseid lahendusi ei paku. Ja kui me räägime laiemast strateegiast, et ükski muutus ei saa olla ideoloogiline, sellepärast, et meil on, ma ei tea, suur ideoloogia rohepööre. Iga muutus peab olema läbi mõeldud ja kui üks või teine instrument ei sobi, siis sellest saab ka loobuda. Ma nagu tuletan meelde, et meile siin öeldakse, et me oleme trammivaenulik erakond. Meie ajal oli planeeritud ja ehitatud sadamatramm. Meie ajal oli ka see projekt laua peal, et Rävala puiestel peaks olema tramm. Aga me sellest loobusime, kuna elanikud olid vastu ja nende elanike eesvedaja oli siis ka sotsismaadle lipus, kes oli vastu selle projekti. Martin Helme, kas teie usute, et Keskerakond on muutunud või on see pelgalt retoorika ja võimule naastes hakkab Kõlvart ikkagi ellu viima seda strateegiat Tallinn 2035, mis seab siis sihiks kliimaneutraalse linna, 15 minuti linna ja autoliikluse vähendamise? Ei no rohepööre on juba läbi kukkunud, see on äärmusideoloogiline asi, mille abil on saanud kõvasti raha kantida, kõiki makse tõsta. Ja need strateegiad ei ole seda paberitki väärt, millele nad on trükitud, keegi neid tegelikult tõsiselt ei võta. Aga paljud ametnikud on saanud pikalt kirjutada ja teised inimesed on nende strateegiate pealt saanud palju projekte kirjutada ja jälle raha saanud. Nii et selles mõttes ärme sinna nüüd takerdu. Küsimus nüüd sellest, kas Keskerakond on muutunud, siin ei ole minu meelest mingit kahtlust. Keskerakond on võrreldes selle ajaga, kui erakonna esimees oli Jüri Ratas, ikkagi täna hoopis teistsugune erakond. On see parem või halvem? Seda hindavad valijad ja nende enda liikmed. Aga teie hinnang? No ta on selgelt vähem liberaalne, mis mulle meeldib, eks ole. Tuletame meelde, et Jüri Ratasele ei olnud võimalik suust üle huulte tulla ka sõna, et talle e-valimised tuleks ära lõpetada, et tema uskus neisse, mina ei usu neisse. Ei ole usu küsimus, see on kontrollitavuse küsimus. Ja Jüri Ratas siiski ka toetas kooseluseadust, ma mäletan omale. Nii et need muudatused on selgelt toimunud ja mis on veel toimunud selgelt on ju see, et tänaseks päevaks Keskerakonna põhitoetus erinevalt 5 aasta tagusest ajast on sinna põhitoetajateks on koondunud venekeelne elanikkond. Et see on ka muutunud selgelt ja sellel on poliitilised tagajärjed. Ja, saime aru. Lauli Perling, mida parempoolsed teeksite? Kas te hakkaksite ellu viima seda Tallinn 2035 strateegiat, 15 minuti linna autoliikluse vähendamist või volikogus leiate, et selle strateegia peaks tühistama ja seadma teistsugused sihid?
parempoolsed on hästi selgelt välja käinud oma 5 reformi, mis on aluseks üldse, kuidas seda linna juhtida, sest linn, olgem ausad, on ju tervik, et me räägime juhtimisvõimekusest, kui me räägime juhtimisest ja siis me räägime muuhulgas sellest, et kuidas me ikkagi sellest munitsipaalkapitalismist lahti saame, siis me jõuame sealt kasvureformini, et kuidas nagu Tallinnasse saaks ehitada rohkem kodusid. Mis on kõige alus, me teame, et täna nagu korteri hind 1 kuuga kasvab 1% selle bürokraatia tõttu, mis linnas valitseb. Et kui me ütleme, et kõik selline asjaajamine oleks reaalajas jälgitav, siis tuleks korteri hind kättesaadavamaks noorele perele ja saaks rohkem kodusid, inimesed saaksid rohkem kodusid endale hankida. Nii, aga mis te ideoloogiaga teeksite? Kas te kliimaneutraalsuse eesmärgi kirjutaksite välja Tallinna sihtide seast? Me vastupidi, me ütleme seda, et meie eesmärk on, et linn tuleb kasvama saada. Kliimaneutraalsus ei aita mitte kuidagi linna kasvama. Me oleme ka oma rohepoliitika osas väga selgelt öelnud, kõige tähtsam on kohanemine. Ja see peab olema ka linnaruumi planeerimise kõige alus. Urmas Reinsalu, no võib-olla teile tuleb üllatusena, aga ka Isamaa saadikud toetasid 2020. aastal volikogus seda vastu võetud Tallinn 2035 strateegiat, mis siis seadis eesmärgiks selle 15 minuti linna autostumise vähendamise. See, mida tegelikult ju linna ametnikud praegu ellu viivad, sest see on poliitiline suunis. Nüüd Isamaa näeb neid põhimõtteid autojuhtide kiusamisena ja kui 2021. aasta valimisprogrammis seadis Isamaa eesmärgiks nullliiklussurma, siis tänavuses programmis te olete sellest loobunud. Mis pani Isamaad oma vaateid revideerima? Ma arvan, et me peame aru saama, et ega need juhtimisdokumendid, neid tulebki üle vaadata ja poliitikat oma sisu ja kvaliteedi mõttes tuleb ka olla valmis korrigeerima. See ei ole mitte nõrkuse, vaid see on vastupidi poliitilise juhtimise tugevuse märk. Aga mulle tuli see arengukava 2035 meelde sellega seoses, et ühes koha pealt küll Isamaa seisukoht ei jäänud peale ka, või vähemalt ei olnud hääletusel. Te mäletate, head saatejuhid, 2022. aasta sügisel, kui Isamaa esitas ka muudatusettepaneku sellele Tallinn 2035, et eestikeelsel haridusel üleminek sellest sätestada, siis hääletasid härra Ossinovski vedamisel volinikud selle maha. Koos muidugi Keskerakondlastega. See oli seal. Ei ole mõtet eksitada. See oli rakenduskava. Teine küsimus, mida me vajame. Me ei vaja mitte niisugust poliitilise täiendava juhtimise häma. Tallinn on meile paras linn elamiseks. Me vajame esimese asjana, mis minu lähtekoht on, Tallinna majandusstrateegiat, mille me peame välja töötama koos ettevõtjatega. Ja mis peab andma uue rohelise signaali investoritele kindlustunde. Praegu investeeringud lahkuvad. Me vajame tegelikkuses siia uusi investeeringuid. Teine küsimus, mis on vaja. Me vajame niisugust asja nagu kesklinna üldplaneering. See on lubamatu, kus me vaatame praegu, ma käisin hipodrooni arenduse avamisel, ilus projekt, €1 miljard strateegiline perspektiiv mahult. Aga kujutate ette, seda tehti üle 20 aasta. Mehed, kes seda tegid, juba halliks on läinud üleni, ütleme selles loogikas. See on täiesti lubamatu meie rahvusvahelises konkurentsis võimaluste käest laskmine. Ja need, mis puudutavad nüüd seda niisugust kliimalinna filosoofiat, tõepoolest, ma arvan, et see on eluvõõras, see ei vasta praegu meie kesksetele probleemidele, mis on seotud majanduskasvuga, mis on seotud konkurentsivõimega, inimeste toimetulekuga ja ma arvan, et selline eluvõõras kliimalinna filosoofia, ma arvan, et sellest tuleb linnas loobuda. Ma ei näe mingit vajadust eraldi, tõepoolest härra Ossinovski teatud obsessiivsus, eraldi kliimaosakond ja nõnda. Ma arvan, et need asjad lähevad küll puhkusele. Nii, aga anname teistele ka sõna. Maris Laurile läheb järgmine küsimus, et tegelikult Reformierakond ju oli see, kes sellise inimkeskse linnaruumi ja autostumise vähendamise ja kogu selle kliimateema seadis oma valimisloosungitesse eelmiste valimiste ajal. Mäletan, et Mihhail Kõlvart toona isegi valimisdebatis Kristen Michalile heitis ette, et miks te olete copy-paste teinud sealt Tallinn 2035 strateegiast. Aga täna, kui me näeme, millised sõnumid tulevad Reformierakonnast. Reformierakond on täitsa lõhki. Näiteks Valdo Randpere kirjutas eile. Loodetavasti saame peale valimisi sellise linnavalitsuse, kes lisaks Peatänava utoopiale lõpetab ka kiiruspiirangutega mängimise.
mis toimub, kas viimastel kampaania nädalatel olete aru saanud, et valijate seas see 15 minuti linn, need kliimateemad enam ei lenda ja nüüd sellise poliitilise kalkulatsioonina olete ka valimissituatsioonist ja kandidaadid on hakanud saatma välja sõnumeid, mis valijatele tegelikult meeldivad. Maris, Lauri? Meil on suur erakond, liberaalne erakond ja me aktsepteerime seda, et inimestel võivad olla eriarvamused. Ja nii-öelda erakonna või ka piirkonna seisukohad kujunevad sisemiste vaidluste tulemusel. See, et mingisuguseid muudatusi ajas toimub, on loomulik, sellepärast et teadmisi võib tulla juurde, võib selguda, et mingid asjad ei tööta. Aga ma tahaksin tulla siia juurde selle küsimusega, et mis on pädevus tegelikult. Et kui Keskerakond räägib siin oma pädevusest, juhtimispädevusest, siis ma lihtsalt tuletan meelde, et näiteks Tallinna linna üldplaneering ja kõik linnaosade üldplaneeringud on ajast ja arust, mis teeb kogu protsessi aeglaseks. Detailplaneeringute menetlused on permanentselt lõhki seaduses ette nähtud tähtaegadest olid. Jah, nüüd peale Keskerakonna võimult kõrvaldamist on need asjad läinud lühemaks, aga siin on veel hulk maad minna. Ja tõsiasi ongi see, et kui on olnud ainuvõim, siis tegeletaksegi sellega, mis endale meeldib ja ütleme, või millega suudetakse ise hakkama saada. Ja me ju teame, et väga paljud inimesed leidsid endale sooja koha sellepärast, et nad olid ühe või teise erakonna liikmed või täpsemalt Keskerakonna liikmed. Nii et ma arvan, et kompetentside õppimine on võimalik ja tõesti, siis võidakse teha ka vigu ja eksimine on inimlik ja ma leian ka seda, et seisukohtade muutumine mingisuguste lisateadmiste juures on täitsa mõistetav. Aga me oleme üpris veendunud selles, et linna arendades tuleb arvestada keskkonnaga, tuleb arvestada sellega, kus me elame ja inimesed tahavad tegelikult elada isegi linnas rohelisuses. Nad tahavad, et linn oleks puhas, mitte tolmune ja et see oleks meeldiv, et võiks linnas kõndida jalgsi, kartmata seda, et sa lihtsalt selle tolmu sisse ära lämb. Aitäh, me kohe tuleme ka repliikide juurde, aga veel selles plokis on 2 inimest sõna mitte saanud. Jevgeni Ossinovski, sotsiaaldemokraadid on neil valimistel siis kasutusse võtnud kujundi Minsk versus Kopenhaagen. Kas see oli nüüd siis tööõnnetus või te arvestasite sellega, et suure osa tallinlaste jaoks, näiteks elab neid väga palju Lasnamäel, tekitab positiivseid tundeid pigem Minsk, mis on laiade automagistraalidega ja pealegi puhas linn? See on loomulikult teadlik eristumine, sest just nimelt me tahame ehitada Euroopa parimat pealinna ja see ongi see ambitsiooni küsimus. Nüüd, kui me räägime sellest kliimast, siis need vastavad muideks ära Reinsalu, need vastavad osakonnad loodi selle sama strateegia alusel ära Kõlvarti poolt, millele te viitasite. See ei ole minu kvaliteedi märk. Aga keskkonna kliima teemade puhul loomulikult võib sellest lähtuda niimoodi globaalse kliimasoojenemise kontekst, mis on ka oluline kontekst, aga saab lähtuda ka täiesti igapäevastest küsimustest, mis see on haljastus, suurte puude istutamine, üle 3000 puu on sellel aastal Tallinna linnaruumi ilmunud. Jah, see aitab kohaneda ka kliimamuutustega, aitab kuumalainete vastu, aga ta lihtsalt muudab ka linna esteetilisemaks, paremaks, inimestele meeldib roheline linn. Võtame lahkupoolse kanalisatsiooni rajamise, sadevee kanalisatsiooni rajamise selleks, et meil ei oleks üleujutusi. Et sellel on seos ka kliimamuutustega, aga seda on ka põhimõtteliselt vaja teha. Järgmiseks aastaks on kogu Tallinna tänava valgustus läinud üle LED-valgustitele. Selle kokkuhoid on 3 miljonit eurot aastas. Lisaks ka positiivne kliimamõju. Võtame hoonete renoveerimise, mis Tallinnas kortermajade renoveerimine ei ole hoogu sisse saanud. Me oleme töötanud välja täiendavad meetmed korteriühistutele. Jah, sellel on ka positiivne kliimamõju, aga see aitab kokku hoida ka kodukuludelt. Municipaalhoonete katustele päikesepaneelide paigaldamine täpselt samamoodi aitab tegelikult vähendada kulusid. Ja kõige olulisem loomulikult selles kontekstis, linna nii-öelda keskkonnamõju on põhiliselt 2 osas. Üks on hoonestu ja teine on transport. Ja ühistranspordi kiire, mugav ühistranspordi arendamine on kindlasti selleks väga tähtis. Just nimelt kasvavas linnas, Tallinna linn kasvab kiiresti, vallad meie ümber kasvavad kiiresti. Ja kui me
paneme käima kiire ja mugava ühistranspordi, mida me oleme teinud, nagu näiteks bussilinn number 25 Tiskrest kesklinna, mis on reaalselt autode hulka linna sisenemisel vähendanud, siis see tegelikult töötab. Nii et ei pea seda kõike, kui ei meeldi, ei pea seda tõlgendama keskkonna kliima küsimustest lähtudes, see on ka lihtsalt elukeskkonna parandamise plaan. Nii, näpud on püsti, aga enne kui nendele annan sõna, kellel on näpp püsti, selles ringis ei ole veel sõna saanud Aleksei Jašin, Eesti 200. Me näeme ju, et erakonnad, mis lubavad euroopalikku linnaruumi ja liikluskultuuri ja räägivad kliimateemadel, nendel ei lähe praegu reitingutabelites hästi, juhivad erakonnad reitingutes, mis lubavad ikkagi lõpetada autojuhtide kiusamise. Kas Eesti 200, mida teie olete valesti teinud, et need euroopaliku planeerimise põhimõtted, need nii-öelda ei lenda valijate seas? Ma arvan, et ongi, nagu üks Riigikogu liige ütles, et liberaalidel on hetkel raske või siis väga raske, kui sa oled tõeline liberaal. Ja eks teaduspõhine ongi ebapopulaarne olla mõnes valimistsüklus, aga sellest ei tohi loobuda. Ja siis põhitõdedest. Tallinna linna arengut järgmise 10 aasta jooksul defineerib 2 peamist aspekti. Esiteks linnaruumi küsimus, et see peab olema turvaline, ligipääsetav, inimene peab olema esimesel kohal. 0 liiklussurma strateegiana. Möödunud aastal on hukkunud Tallinna liikluses 12 inimest. See on kohutav. See on kohutav number ja seda ei tohi edaspidi enam olla. Ja see ei ole ainult piirkiirustega mängimine üles-alla, nagu siin mõned poliitikud diskuteerivad. Iga järgmine tänav, mida projekteeritakse, ehitatakse, on vaja ehitada nii, et see oleks turvaline ja et igale liiklusliigile oleks eraldi liikluskoridor. Siit edasi teine punkt on rööbastranspordi areng. Ainuke ummikuvaba transpordiliik, mis vähendab tõesti inimeste arvu, kes istuvad meil igapäevaselt ummikutes, on 4 uut trammiliini ja näiteks 2 uut lähiliini rongi, et Koplist Kristiinesse, Ülemistesse, sealt edasi Muuga, Viimsi ja nii edasi. Et see kõik järgmise 10 aasta jooksul viib inimesi ummikutest teemale, kui sellesse investeerida, siis seda ka ei tule. Ja lõpetuseks on siin detailplaneeringutes paar sõna öeldud, et parempoolsete jutt, vabandust, debatti kuulanud natukene sisu tühi, et on vaja kiirendada ja nii edasi. Viimase 2 aasta jooksul on 2,5 korda kiiremaks läinud juba detailplaneeringut. No juba 3 siin. Sellel teisipäeval tehti 7 planeeringu otsust. Põhja-Tallinna üldplaneering on vastu võetud selle linnavalitsuse ajal. Tõsi, nii nagu härra Reinsalu ütleb, on väga kesklinn, on väga Tallinna üldplaneeringud, aga see kõik on viinud kiiremate otsusteni ja see viib ka alla hindu. Aga nüüd siis debatt ja kirglikud repliigid, Reinsalu, Kõlvart ja siis on Helme ja ma saan aru terve ring, et Reinsalu. Ma ei teagi, kust alustada nii palju asju. Tähendab, esiteks see, mis puudutab planeerimist, siis ei, see tempo ei ole ka kaugeltki rahuldav. Jah, sotside Keskerakonna selle viimase 3 aastaga võrreldes on olnud kiirus, on olnud Isamaa nõudmine, aga me näeme tegelikult seda loogikat. Ma ütlen nõnda, et ma olen rääkinud ka väga paljude arendajatega, ka ettevõtlusorganisatsioonidega, et 24–36 kuud peaks olema ikkagi planeeringu puhul see niisugune mediaanoaeg. Suudab seda Vilnius teha, peab seda suutma ka Tallinn teha. Kuidas? Aga kuidas? See ongi poliitilise juhtimise küsimus. Tuleb püstitada praktiline juhtimisülesanne ja linnaametkond laus poliitikas peab seda loomulikult dialoogist. Juba on meil selliseid detailplaneeringuid, kus ma saan aru, et Reinsalu räägime ühe kaupa. Vähem kui aasta. Räägime ühe kaupa. Nüüd küsimus selles, et vaadake, me kõnelesime praegu siin, oli ju tegelikult tuli välja suurepäraselt härra Jašini, härra Ossinovski poolt, et on eesmärk iseeneses niisugune kliimalinn kui ideoloogiline projekt. Ja ma pean tunnistama, et selles mõttes on olnud see koalitsioon meile vägagi keerukas, kus me oleme väga paljudes asjades olnud ka 3-1 vastu, kus me pole niisuguse teatud eluvõõra, ideoloogilise utoopilise käekirjaga pidanud mõistlikuks kaasa minna. Mis on inimeste jaoks oluline? Oluline on tegelikkuses praegu ikkagi inimeste toimetulek. See, et meie lähtekoht oli, et tänaseid toetusi, teenuseid me ei vähenda. Teiseks, ma arvan, et me peaksime astuma siin ka sammu edasi. Me peaksime olema praeguse hinnatõusu surve ajal, olema valmis ka lastele eakatele minevaid toetusi, tegelikult ka tähtajalist inflatsiooni vastu indekseerida. Aitäh, aga Mihhail Kõlvart? Ja, no räägime kõigepealt planeeringutest. Ma arvan, et lugupeetud kolleegid unustasid vaadata statistikat. Jah, tõepoolest planeeringute otsuste arv on kasvanud viimase 2 aasta jooksul ja tõepoolest, kui eelmisel aastal oli 55, siis sel aastal 60, aga 2019, siis kui linna planeerimine oli Keskerakonna käes, oli 90 planeeringu otsust. Ja
järsk kukkumine toimus aastal 2022 ja sel aastal juba oli see sotside käes. Ja selles mõttes on õige jah, peale seda, kui toimus järsk kukkumine 2022, siis peale seda võrreldes sellega, mis oli 2022 ja see oli teie käes see valdkond, siis tasapisi asja hakkas kasvama. Nüüd teine aspekt, et miks kiirus hakkas tasapisi kasvama, sest planeeringute suhtes nüüd on vähem nõudmisi. Detaliseerimise tase on väiksem, aga siin hiljuti oli Riigikohtu lahend, mis tegelikult näitab, et kui planeeringute detaliseerimise aste on väike, siis vaidlustamine on edaspidi palju lihtsam ja menetlus võtab veelgi rohkem aega. Ehk siis kuhu me sellega tormame? Rääkimata sellest, et selleks, et linn areneks, ei ole ainult detailplaneeringutest on vähe. Selleks, et detailplaneeringuid kinnitada ja vastu võtta, on vaja, et ka linna infrastruktuur ehk linna taristu jõuaks sinna, kus need detailplaneeringud päriselt ka töötaksid. Nüüd, see vastandumine, lugupeetud saatejuhid tõid välja mõned üldlaused sellest strateegiast, aga sisust me ei jõua rääkida. See vastandumine, et kas on ainult autojuhtide huvi või ainult jalgratturite huvi, on tegelikult kunstlik. Ja see, et me teeme sellest ideoloogiat, on väga vale. Reinsalu just rääkis, et on väga oluline ideoloogiline vastandus, et kas minna kliimasõbralikkuse suunas või mitte. Meil on väga hea näide. Reisitee, seda tõepoolest tehti suuremas osas autodele, aga tänu sellele võib täna rääkida ka peatänava projektist ja meil on suurepärane promenaad jalakäijatele, rääkida sellest on ehitatud ka tee jalgrattadele. Aitäh, nii, Lavly Perling, kas olete nõus põhimõtteliselt sellega, mida Kõlvart kirjeldas planeerimise probleemidena? Sellega olen nõus, et kaugel sellest, et võiks asjaga rahul olla, et ükskõik, kas te võrdlete kõrvalvaldadega või kus nagu oluliselt kiiremini saab ikkagi täna asjad aetud. Või te vaatate ka sisse nendele planeeringutele, see 7 on 7, aga tegelikult kui te vaatate linna, linn seisab, linn on seisakus, linn on tühi, linnaruumi, suuri planeeringuid, need, mis seisavad tõesti nagu väga pikki aastaid, neid ei julgeta otsustada. Teiseks, me nagu lihtsalt ei räägi ka sellest, mis on valesti. Isegi rampi ei saa Rävala põõstel paika pandud. Tegelikult saaksime varjendi näiteid, mul on väga palju. Harva peab nõustuma Reinsaluga, et kogu see kaubamaja planeeringu teema, aga räägime tegelikult lahendustest. 6,5 aastat hipodroomi arendus, see ehitusluba seisis. Ehk 3 väga selget lahendust, et üks, millest ma juba rääkisin, on see reaalajas jälgitav süsteem, mis loob efektiivsust juurde ja hakkab kogu protsess kiirenema. Teiseks, lühendatud protsess. Kolmandaks, kõik need erakonnad on rääkinud, ma ei tea, 10-15 aastat ühe ukse printsiibis, see ei tööta. Et vaadake, kuidas Tallinnas ettevõtted toimetavad, et üks võtab asfalti üles, teine osakond tuleb maha, kolmas hakkab trasse vahetama. See sünkroniseerimine tuleb korda saada. Ja kolmas asi, et tegelikult tuleb ka uus tehnoloogia. Kõik see AI võimekus tuleb kasutusele võtta just nimelt selles planeerimisprotsessis. Martin Helme, kuidas siis asjad korda saavad? No ma kuulasin mitu korda ütles Jevgeni Ossinovski, et nende ambitsioon on, et Tallinnast peab saama piirkonna parim pealinn ja Maris Lauri ütles alguses, et on valik mineviku, tuleviku vahel ja tallinlased peavad saama olla uhked oma linna üle ja see peab olema väärikas ja siis mulle tulevad meelde need see stand-up show, mida meile Pärtel-Peeter Pere tegi siin ja siis kogu empiiriline kogemus teie võimul olekust Tallinnas on ju see, et see ei ole väärikas, selle üle ei saa olla uhke, mitte midagi ei ole läinud paremaks. Nüüd te räägite planeeringutest, aga vaata, planeeringud on ka valed. See Põhja-Tallinna planeering, mis te tegite, on vale planeering. Miks? See suunab linnaosa vales suunas. See ummistab täielikult selle linnaosa ära, sinna on ette nähtud 40 000 uut elamit. Mille arvelt Tallinn kasvab? Te kõik räägite, et Tallinn peab kasvama. 2 varianti. Kas me tõmbame tühjaks Rakvere, Võru ja Kuressaare või me toome Tallinnasse hunnikute viisi 10 000 kaupa immigrante. Kumbki variant ei ole ei Tallinnale hea ega Eestile hea. Nüüd enne Jevgeni vist rääkis sellest, kuidas Keskerakonna ajal olid soojad kohad partei liikmetele. Kulla sõbrad, neid soojasid kohtasid pärast seda, kui toimus võimuvahetus Tallinnas, on juurde tulnud, lihtsalt parteid on vahetunud. Ja mis me räägime rohepöördest? Rohepöörde praktiline osa on see, et iga inimene peab 7 erineva prügikasti vahel žongleerima. On see, et muru on niitmata parkides ja avalikes kohtades. On see, et te kulutate 3,4 miljonit mingite puude ümberistutamiste peale, mida tegelikult ei olegi aru saada, kas mõni puu tuli juurde. See on teie rohepöörde. Maris Lauri. Ma ei ole üldse nõus sellega väitega, et
Eesti ja Tallinna inimesed ei tahaks euroopalikku Tallinna. Tahavad küll, lihtsalt häda on selles, et on olemas lärmakas vähemus, kes hästi palju räägib, aga midagi ei ütle ka veel seal juures. Kui hakata inimestega vestlema, siis nad tegelikult tahavad sellist ilusat ja sõbralikku linna, mida juhitakse avatult ja arusaadavalt. Räägime ühe kaupa. Ja kui siin räägitakse sellest, et tuleb järjest rohkem toetusi jagada ja isegi hakata neid indekseerima, siis andke andeks, kust kohast te selleks raha võtate. Ja teiseks, kui te teaksite majandusest natuke, siis te teaksite, et indekseerimine võib tuua kaasa täiendava inflatsiooni. 30 sekundit Ossinovskile tunni lõppu. Ja planeeringute kiirendamisest, et tõepoolest on see kiirendamine toimunud tänu sellele, et kogu linnaplaneerimise amet on põhimõtteliselt ümber korraldatud ja selle aasta lõpuks on umbes 100 planeeringu otsus tehtud. Keskerakonna ajal oli selliseid sporaadilisi hetki, kui tõesti võeti palju vastu neid planeeringuid, aga siis hiljem lugesime kriminaalkroonikast, et mis selle taga oli. Muuhulgas puudutab see ka mainitud hipodroomi arendus. Suur tänu, Tallinna debatt on kiire ja kirglik. Me jätkame peale uudiseid ja täpselt kell 14.05 täpselt samas koosseisus Martin Helme, Aleksei Jašin, Lavly Perling, Maris Lauri, Jevgeni Ossinovski, Urmas Reinsalu ja Mihhail Kõlvart. Valimisstuudio. Head Vikerraadio kuulajad, jätkub Tallinna linnavolikogusse pürgivate erakondade esikandidaatide debatt ja meie saates osalevad nende 7 erakonna esindajad. Need parteid, kes panid välja vähemalt linnavolikogu koosseisu ulatuses ehk siis rohkem kui 79 kandidaati. Ja olgu üle korratud meie saade, mis jäi pooleli eelmise tunni lõpus, jätkub koosseisus Martin Helme EKRE-st, Aleksei Jašin Eesti 200-st, Lavly Perling parempoolsetest, Maris Lauri Reformierakonnast, Jevgeni Ossinovski sotsiaaldemokraatide esindaja täna saates, Urmas Reinsalu Isamaast ning Mihhail Kõlvart Keskerakonnast ja saadet juhivad endiselt Mirko Ojakivi ja Arp Müller. Ja räägime siis selle tunni esimese teemana haridusest. Programme lugedes torkab kohe silma erisus sotsiaaldemokraatide ja Keskerakonna vahel ja sotsiaaldemokraadid lubavad programmis rajada 3 uut põhikooli, Pika-Liiva, Katleri, Kesklinna, kokku 2000 kooli kohta ja 8 uut lasteaeda, sealhulgas siis Pika-Liiva, Lepikutee ja Veerenni. Keskerakond lubab programmis 2 uut põhikooli, Martsa ja Padriku ning 1 uut lasteaeda Pika-Liiva asumisse. Et Mihhail Kõlvart, miks teie leiate, et nii palju uusi lasteaedasid ja koole nagu plaanivad sotsiaaldemokraadid Tallinna pole vaja? No, meie ajal oli planeeritud ja peaaegu ehitus algas Põhjatähe kooliga ja täna see kool seisab tühjana, sest samas linnaosas tuli 2 kooli. Samas linnaosas ostati vana hoone, mille renoveerimine läheb maksma veel umbes 13 miljonit ja just uue kooli ehitamiseks läks ka 13 miljonit. Ehk siis praegu hakkab see kool seisma tühjana, sinna on vastu võetud 17 õpilast. Jah, muidugi saab kasutada ruumid siis, kui mõni kool hakatakse renoveerima, aga sellega me saime hakkama ka varem. Selleks ei ole vaja ehitada uut kooli, et kasutada manöörpinnadeks, et selline lähenemine kindlasti ei ole mõistlik. Et nüüd meil on see olukord, kus meil on vana hoone, mis ei vasta nõuetele, sinna tuleb investeerida veel 13 miljonit ja sealt tõepoolest õpivad lapsed, varem see oli teadaolevalt erakool, nüüd see on municipaalkool ja nüüd linnal, mitte erasektoril, vaid linnal on kohustus sinna investeerida. Aga küsimus uute koolide ja lasteaeda ehitamisest, kas neid siis ei ole vaja, mille sotsid on välja lubanud? No, koole ja lasteaedu tuleb ehitada, lihtsalt tuleb arvestada ka sellega, et meil on täna sügav demograafiline kriis, et meil on vaja vaadata, kus me oleme 10 aasta pärast ja 20 aasta pärast. Samas meil täna kõige operatiivsemaks probleemiks on lasteaeda renoveerimine. Siin tuleb tunnistada, et kui koolide puhul meie ajal me jõudsime ringi ära teha, et peaaegu kõik koolid olid renoveeritud, välja arvatud 2-3 siis lasteaeda puhul, seda näidata kahjuks ei saa.
ja noh, lähiaastatel tuleb renoveerida veel 80 lasteaeda ja see on suur väljakutse ja ma arvan, et juba praegu saab tunnistada, et õigeks ajaks seda linna ei jõua ära teha. Et uusi ehitada praegu pole võimalik lihtsalt. Aga Martin Helme, kuidas teie näete, kas Tallinn vajab juurde 8 uue lasteaia ehitamist, nagu näiteks sotsid plaanivad, või EKRE suudaks lasteaia järjekordade probleemiga ilma uusi lasteaedasid ehitamata ära lahendada? Ei, noh, see on selge, et Tallinnas on lasteaiakohtade puudus ja ka gümnaasiumikohtade puudus, aga need puudused on linnaosati väga erinevad. Näiteks noh, Nõmmel või ka Pirital on puudus suurem, Lasnamäel on kohti üle, eks ole. Ja no on küll, keskkooli kohti on puudu. Gümnaasiumi kohti on puudu. Ja noh, öeldakse siis lastevanematele, et oi, aga mingi Õismäele, Mustamäele või Lasnamäele kooli. Et noh, see tegelikult ei ole normaalne. Et noh, see, ma ei hakka seda 15 minuti linna ideoloogiat ma kohe kuidagi heaks ei kiida, aga tegelikult kool peab ikka ja lasteaed peab olema ikkagi kodu lähedal. Vähendab muide ka liikluskoormust. Ja noh, selles mõttes me teame, et kohti on puudu. Nüüd meil programmis on linnaosade kaupa on need spetsiifiliselt välja toodud, millises linnaosas on vaja. Mul kõik pilt ees ei ole, aga selge on see, et vaja on. Siin ei ole nagu vaidlust, minu meelest selge on see, et vaja on. Ja noh, kui me siin ennem rääkisime, et Tallinn tahab elanike arvu kasvatada, siis noh, ju ta ikkagi sedapidi on, et Tallinna elanikkonna arv kasvab, sellepärast, et Tallinn tõmbab endale ka, noh, ütleme siis mujalt Eestist inimesi kogu aeg juurde. Aleksei Jašin, kas teie tänane koalitsioonipartner sotsiaaldemokratidest käib jutt on uute lasteaedade ja koolide ehitamisega ülepingutanud või milline teie plaan on? Põhimõtteliselt õige ja ega see ei ole ühe või teise erakonna plaan. Tallinna linnale on Tartu Ülikooli demograafid vähemalt 2 korda teinud sisserände ja demograafilise uuringu. Ja see kokku näitab, et tõesti Tallinna linn vajab nimetatud siis vähemalt 3 kooli, tegelikult 4. Pirita Padriku on ka nii-öelda arutelu all, mis on Keskerakonna programmis. Ja siis need nimetatud 10 lasteaeda. Ja seal on tõesti öeldud, et on Haabersti, Põhja-Tallinn, Kesklinn, Pirita on need peamised kohad, kus laste ja koolikohti juurde vaja. Mõned väike repliik ka Põhja-Tallinna kohta. Põhja-Tallinn kasvu juures 30 000 elanikku järgmise 10 aasta jooksul. Siin on vaja 1200 koolikohta ja vähemalt 400 lasteaia kohta. Linn juba avas 2 uut kooli. See oli tulevikku vaatav otsus. Tõesti Manufaktuuri, Volta, Krulli, tulevaselt Hundipea. Kõik need asjad ei ole veel lõpuni välja arendatud, aga pered on sinna kolimas ja juba on need koolid olemas. See on suurepärane uudis ja Keskerakonna ajal on ju kool ainult kinni pandud ja seetõttu on meie klassides 26, 28, 30 õpilast. See on ilmselgelt liiga palju, see on ülekoormav igale õpetajale. See tähendab, et on vaja rohkem koole, on vaja rohkem ruumi selleks, et teha 24 õpilasega klassi, mida see linnavalitsus hakkas nüüd tegema. Esimesed klassid vastavad komplekteeritud ja lõpetuseks võib-olla ütleks ka seda, et koormust natukene sellele ehitusele laseb allapoole see, et meil on tõesti mõnes linnaosas on hulganisti lapsi vähem. Näiteks Lasnamäel ja Mustamäel meil on kokku see õppeaasta -29 rühma avatud võrreldes eelmise aastaga. See tähendab seda, et mõned lasteajad peavad ka kinni minema, aga juurde on tulemas teistesse uutesse asumitesse. Nii, aga mis on parempoolsete vaade? Teie programm seab eesmärgiks ebaühtlase koolihariduse taseme probleemi lahendamise ja kõigile parima hariduse pakkumise. On see võimalik ka uusi kooli- ja lasteaiahooneid ehitamata ja suure renoveerimisprogrammita, Lavly Perling? Kõik algab sellest, et kuhu me selle sihi paneme ja meie jaoks on hariduse sisu ehk see, et nii üle Eesti, aga ka Tallinnas, et igast koolist on võimalik hea haridus saada, ikkagi peab olema see eesmärk, mitte betoon. Ehk ja see, mida me näeme Tallinnas on see, et kui te vaatate PISA testide tulemusi, siis Tallinna keskmised tulemused jäävad nii mõneski asjas alla Pärnu ja Tartu omadele. See on probleem, et Tallinnas on väga tugevad kesklinna ja nii-öelda need eliitkoolid ja teistpidi siis väga nõrgad koolid. Et et meie esimene sõnum on see, et sisuga tuleb tegeleda. Teiseks, kui me räägime siin lasteaiakohtades, et loomulikult kui on vaja ehitada, siis ehitame, aga selle peab olema ikkagi nagu linnaplaneeringut silmas pidades selline kaugemale ulatuv vaade. Ma toon hästi konkreetse näite ka, et mida tuleb rohkem teha, et kui me räägime näiteks lasteaiast ja lasteaiakohtadest, et kõikide võimalike näiteks sõimerühmade puhul, et see võiks ka nagu mõelda, et kuidas rohkem erasektorit kaasata, kuidas erasektorile anda, sest see tegelikult selline suvine palagan, mis hakkas nagu selle lasteaiakohtade ümber käima, ma ütlen teile ausalt, 3 lapse emana piinlik.
kui ma ikka oma lapse lasteaeda viin, siis ma tahaks, et seal oleks nagu kena lapsesõbralik ruum ja õpetaja, kes on nagu kvaliteetne, mitte et nagu aknaalused hallitavad, uksed kukuvad eest ära, aga ma ütlen, et see on tasuta. Just nimelt, Jevgeni Ossinovski, miks tahavad sotsid siis haarata kellu koolivõrgu korrastamiseks ning lasteaia järjekordade mure leevendamiseks, kui lahendamist vajavad need asjad, millest Perling rääkis, on ka muid haridusvaldkonna probleeme nagu vajadus juurde palgata tugispetsialiste, vabastada lapsevanemalt kohatasust mõne erakonna arvates ja ka tegelikult olemasolevaid koole remontida? Loomulikult tuleb tegeleda ka hariduse sisuga, me oleme toonud ka täiendavaid psühholooge koolidesse, esmakordselt Tallinna linn maksab Tallinna õpetajatele kõrgemat miinimumtasu, kui on riigis keskmisena miinimumina, siis me oleme tervikuna haridussisusse 20 miljonit eurot täiendavalt toonud ja suur osa sellest ka toetada üleminekut eestikeelsele õppele, aga haridusvõrgust rääkides on selle linnavalitsuse ajal tekkinud esmakordselt süsteemne ja pika vaatega lähenemine. Aleksei mainis uuringuid, millele me tugineme, meil on tekkinud nii lasteaedade kui koolide puhul kaart, kus meil reaalselt siis neid lasteaia ja koolikohti puudu on. Ja see teema koosneb 3 aspektist. Neist esimene aspekt on tõepoolest see, et viimase 10 aasta jooksul on Tallinna põhikoolidesse tulnud juurde 7000 uut last ja pole avatud ühtegi kooli. Selle mõju on olnud see, et meie lapsed õpivad moodulites aina rohkem. Selle mõju on olnud see, et koolid, mis on projekteeritud 800 õpilasele, seal õpib 1200 õpilast niimoodi, et koolidirektor ütleb, et varjume minu kabinetti, kui vahetund algab, sest seal lihtsalt füüsiliselt ei ole ruumi ka väike klasse luua. Ja meie klassides ei ole mitte 24 õpilast, nagu näeb ette seadus, vaid 26, 27, 28. Nüüd me oleme esimeses klassis selle otsuse ära teinud, 24 last on kõikides esimestes klassides Tallinnas. Kui see jõuab 9. klassini, siis ainuüksi see eeldab 3 uue kooli rajamist, et need lapsed ära mahuksid 9 uut klassi sel aastal, iga aasta 9 uut klassi juurde. See on esimene pool. Teine pool on tõesti see, et meil tuleb inimesi juurde teatud linnaosadesse ja me peame sinna uusi koole rajama. Põhja-Tallinnasse 40 000 uut elanikku tähendab Pärnu linna jagu haridusinfrastruktuuri. Saate te aru, et see on see mastaap, milles me opereerime, nii et meil on neid uusi koole vaja. Ja 3. on tegelikult seos liikuvusega ehk siis 15 minuti linna kontseptsiooniga ja Pikaliiva asum on siin väga hea näide, kus linn lubas täis ehitada põllud kortermaju ja seal ei ole ühtegi kooli ega lasteaeda ja loomulikult see tekitab ka liikuvusprobleeme ja just sellepärast me ehitame sinna nii kooli kui lasteaeda. Urmas Reinsalu, kas ostate ära selle jutu, mida Ossinovski rääkis või kuidas Isamaa tagab, et laps saaks käia kodulähedases haridusasutuses, koolis ja lasteaias? Ja ma arvan, et esimene lähtekoht on selles, et kui me võtame Tallinna linna investeeringud, mida siis on erinevad asutused esitanud või poliitilise sisendina on, siis tegelikult sellest tuleb luua ikkagi süsteemsus. See on praegu lihtsalt üks tohutu Exceli tabel, kus on ilmselgelt ka mitte jõukohases mahus opereeritud. Nüüd minu analüüsi järgi on tegelikult see, et me suudame aastas kusagil 4-5 lasteaeda ka eelarvestrateegia perspektiivis renoveerida, seda tuleb teha. Ja ka inimeste rahvastiku ümberpaiknemisega kaudu tuleb ka mõned uued koolid loomulikult juurde teha ja tervik renoveerimist teha. Ma arvan, et siin märksõna on just nimelt kodulähedus. Meil on kuskil 1-3 aastastel lastel, ennekõike see põhiprobleem on kesklinn, on Põhja-Tallinn, 3000 last, kus on tegelikult see vajadus kevadise analüüsi järgi. Nüüd, aga ma tahan tulla selle küsimuse ära, aga kellele me neid koole lasteaedu ehitame? See on põhiküsimus. Me peame sellele otsa vaatama. Te naerate, aga praegu on olukord selline, et meil on valitsus algatanud välismaalaste seaduse muudatuse, mis näeb ette ja see on tegelikult survekoht on just nimelt Harjumaa, Tallinn on koos pereliikmetega odavtööjõu toomiseks kusagil 6000 inimest aastas. Sotsid võitlevad ju selle vastu, et kas te kahtlustate seda, et Ossinovskil on mingisugused varjatud plaanid? Ma arvan, et siin peab Tallinna olema mitte, et ta tugineb lihtsalt passiivsena analüütikale, peab olema ka rahvastikupoliitiline käsitlus, mida meil kahjuks on puudu ka riigi tasemel. Aga räägime Tallinna linnavolikogu. Aga see on ju kõige olulisem küsimus. Vabandust, et kui me võtame ette, et kui tuleks siia puhandeid inimesi, Tallinna linn peaks enesestmõistetama millest Aleksei räägib. Ma olen 50. aasta uuringut lugenud ja ma tean ka seda, et see linnas on väga tõsine probleem, kus see linn jääks eestikeelseks linnaks. Paegare tänavalt üks daam tuli mulle juurde Nõmmel ja ütles, et ta ei ole nädalat, kus ta Lasnamäel ei saa riielda selle eest, et ta ei räägi kaupluses vene keelt. See on reaalsus tegelikkuses. Me peame aru saama ka sellest, et rahvastikupoliitilistel protsessidel on lisaks logistika probleemile hariduses, sotsiaalvõrgus on ka oma väga põhimõtteline nii-öelda sotsiaalne mõju. Et see Tallinna linn peab jääma
linna elanikele ka parajaks linnaks. Nii-öelda kasv iseenesest võttes, et ükskõik kes kust siia nagu nii-öelda mahu suurendamine, ma arvan, et see inimpõlvede perspektiivis ei vasta nii Eesti rahvuslikele huvidele, aga ei vasta ka tänaste tallinlaste huvidele. Me peame seda aru saama, et ütleme lihtsalt öelda, et nii-öelda lihtsalt peaks siis pidurdama planeeringute menetlust, et ei saaks uusi kortermaju ehitada või mis see ettepanek on? Küsimus on selles, et meil peab olema demograafiline käsitlus, millist demograafilist perspektiivi soovime me näha loomulikult kogu riigi tasemel, Tallinna tasemel ja sellest pinnalt on loomulikult ka Tallinna linnal hoolsuskohustus ka riigi tasemel väljendada oma ootuseks. Urmas Reinsalu tõenäoliselt seda Tallinna valimistel ära ei lahenda, aga Maris Lauri, milline on Reformierakonna lähenemine sellele haridusvaldkondlikule küsimusele? Me ütleme 3 sõna. Eestikeelne, kodulähedus ja kvaliteetne. See tähendabki seda, et need on need teemad, millele tuleb tähelepanu pöörata, sealhulgas ka kvaliteedile ja need tähendavad erinevaid samme. Kodulähedus tähendab paratamatult seda, et tuleb ehitada juurde ja me oleme leidnud seda, et kui Tallinna linn teeb oma investeeringute kava, siis haridusse suunatud investeeringud just nimelt lasteaedade ja ka koolide puhul on võtmetähtsusega. Et enne kui me ei saa valmis sellist koolikeskkonda, mis oleks tõesti atraktiivne ja on väga raske ka võtta paljudelt vanematelt seda kiusatust tuua oma lapsed siia kesklinna kooli näiteks, mis tekitab ummikuid, aga on tegelikult ka ebaõiglane. Et kodulähedane kool töötab siis, kui ta on tõesti võrdselt kvaliteetne ja see tähendab ka kvaliteetset õpikeskkonda. Kui me vaatame praegu riigigümnaasiumeid, nad ei asu ju kõik Tallinna kesklinnas, nad asuvad Tallinna äärematel ja nad on väga atraktiivsed. Et küsimus ei ole lokatsioonis, vaid küsimus on kvaliteedis. Aga selleks, et kvaliteeti saada, tuleb ka ehitada. Aleksei Jasenil oli näppisti. Ja lühidalt see, et härra Helme, härra Reinsalu toovad välja just kui ei ole andmeid selle kohta. Tegelikult iga Tallinna linna elanik võiks minna ja vaadata, kust need 10 000 elanikud näiteks Põhja-Tallinnasse tulevad. Seal on muidugi nii välismaalt sisseränne moment kui ka üle Eesti inimesed koonduvad pealinna. Loomulik kiive kahjuks ei ole nii heas seisus nagu oleks tahtnud, aga vabandust, ärge esitage retoorilisi küsimusi, vaadake uuringuid, nad on tehtud, et tasub tutvuda enne debatti. Ja teiseks on see, et õnneks linnal on olemas linnaarhitekt, riigil on olemas riigiarhitekt. Need on põhitõed, et linna on vaja tihedamaks ehitada, sest et kui inimesed kõik kolivad siin linna piirile, Rae valda, Viimsi valda, Saue valda ja nii edasi, kõik inimesed jäävadki ummikutesse istuma. Vabandust, ongi vaja ehitada võimalikult kesklinnale lähedale ja võimalikult palju uut kinnisvara selleks, et saaks trammiga või jala või rattaga või jumala eest autoga, kui on vaja 15 minutiga igale poole. Mihhail Kõlvart, paljud lapsevanemad ka kindlasti kuulevad raadiot. Kui Keskerakond tuleb võimule tagasi, kas lapsevanemad saavad kindlad olla, et need koolide renoveerimised, mis on juba välja kuulutatud või lasteaedade ehitused, mis on välja kuulutatud, kas need tulevad või Keskerakond tühistab mõned neist? Alustame sellest, et sellised pikaajalised plaanid suuremas osas olid välja töötatud juba Keskerakonna ajal. Ehk siis siin ei ole mingit suurt uudist ühe või teise projekti puhul. Peaaegu kõik need plaanid olid kokku pandud veel meie ajal. Eks loomulikult soov on koole ehitada ja uusi lasteaedu ka. Aga lihtsalt tuleb ka päris elu võimalustest lähtuda, et mis tempos seda saab teha, paralleelselt tuleb tegeleda ka vanade lasteaede renoveerimisega ja see plaan ei saa olla nagu õhuloss, et on vaja väga palju ja teeme ära. Sisuliselt seda ei ole võimalik teha. Rääkimata sellest, ei ole mõtet rääkida, et 10 aasta pärast meil läheb kooli vaja, aga ehitame juba praegu ja nii kaua see seisab tühjana. Et selline plaan kindlasti ei ole mõistlik, arvestades, et majandusseis lähiaastadele ei parane. Ehk siis tuleb olla ikkagi maa peal, kui me pakume kellegile mingit visiooni. Ja kõige olulisem küsimus on selles plaanis ja üldse ükskõik mis see plaan on, kust võtta õpetajaid. Kool ei ole ainult maja, see on eelkõige õpetaja ja täna haridussüsteemi kõige suurem probleem on õpetajad, eestikeelsed õpetajad. Täna see ei ole ainult koolide probleem, see on ka kõrghariduse probleem ja see on päris olukord. Täna siin oli välja toodud, et klassides nüüd laste arv on väiksem.
aga suuremas osas see koormus läks koolide peale. See raha, mida jagati täiendavalt koolidele, ei jätku selleks, et tagada samad teenused, mis olid varem. Kas Keskerakond tühistab need väiksemad klassid võimule naastes? Lihtsalt siin tuleb eraldada siis koolidele ka vastav rahastus, sest täna... Aga kas tühistate või mitte? Nüüd need väiksed klassid on tänu sellele, et koolid peavad loobuma väiksetest gruppidest, kui on keeleõppe, täiendavast teenustest ja koolid on sellega hädas. Ja üks asi on ilus loosung, aga teine asi on päris elu. Nii, võtame veel kiired repliigid ja siis läheme eestikeelse hariduse ülemineku juurde. Lavly Perling. Ma ei saa ütlemata jätta, et me räägime suurtest plaanidest ja visioonidest, et kui te räägite inimestega, siis inimesed Tallinnas, kes kolivad näiteks Tallinnasse, nad ei leia sellist lihtsat asja ülesse, kui paned Tallinna kodulehele, püüad otsida kooli, et kuhu ma võiksin siis oma lapse panna, et kus on ruumi, kuhu mu laps on oodatud, seda kohta ei ole olemas. Ehk alati ma ütlen, et pange ennast nüüd ka linnaelaniku jalgadesse, et see on täiesti puudu. Ja loomulikult, mis puudutab õpetajaid, teate, meil on muidugi see meeletu bürokraatia koormus, mis tuleb ministeeriumist. Ma kohe räägin, kuidas see Tallinnat puudutab. See puudutabki nii, et meil on tegelikult häid õpetajaid. Meil on häid õpetajaid, kellel on näiteks puudu, ma ei tea, kvalifikatsioon matemaatikas võib anda seal, ma ei tea, 6. klassini, sealt edasi ei või. Et selle asemel, et anda alla koolijuhtidele, õpetajatele vabadus, anda sealt paindlikkust juurde, me leiame ka need inimesed, aga me ajame taga mingit bürokraatlikke norme. Ossinovski. Ja, et õpetaja koolituse puhul muiduks õpetajate leias 7. oktoobril väga ilus ülevaade sellest, kuidas on õpetaja koolituse populaarsus kasvanud, nii et õpetajaid tuleb reaalselt turule juurde, oleks võinud varem seda teha, aga seda juhtub. See, kuidas me saame neid Tallinna haridussüsteemi on see, et me peame tõstma neil palka ja see on see, mida see linnavalitsus esmakordselt on teinud, mille Kõlvart on alati olnud põhimõtteliselt vastu, et linn ei peaks õpetajate palka maksma, et las riik lahendab seda probleemi. See ma arvan on kõige olulisem. Nüüd küsimus selles, et me ei räägi mitte sellest, et meil on 10 aasta pärast koolikohti juurde vaja. Selleks, et viia koolid normaalsuurusesse, et viia klassid normaalsuurusesse, on juba täna vaja 3 kooli juurde ja sellepärast me tahame need lähima 4 aasta jooksul ära. Ma leidsin 10 sekundiga üles vabad koolikohad Tallinnas, et väike faktikontroll, et otsige palun kuulist. Nii, Martin Helme. Miks on praegu suures koolis ainult 17 last? See on Martin Helme. On juba praegu. Aga Martin Helme. Aga ma ikka vahepeal kuulen ja vangutan pead, et inimesed, kes on võimul, räägivad, et tuleb teha ja peab ja tulevikus hakkab tegema. Tegelikult te olete olnud võimul ja te ei ole teinud. Te ei ole hakkama. Aga ma tahaksin korra tagasi tulla. Jašin rääkis meile siin uuringutest ja sellest, kuidas rahvastik liigub ja ma mäletan, kui tänane võimukoalitsioon võimule sai, siis üks suur loosung oli see, et nüüd kukutatakse Vene võimu Tallinnas. Aga reaalsus, millega Tallinna elanikud kokku puuduvad, kui ma käin tänaval inimestega vestlemas, on täpselt see, millele Reinsalu juhtis tähelepanu. Tallinn vene keelestub. Vene keelestub silmnähtavalt selle nii-öelda Vene võimu kukutajate juhtimisel. No linnapea Ossinovski põhikommunikatsioon käib kirillitsast tal mööda Facebooki ja parteilist meediat. Nii et see venestumine Tallinnas on päris probleem. Aga tuleme selle probleemi juurde. Üks teema, millel tõesti nendel valimistel Tallinna kontekstis on tähelepanu ja eetriaega antud, on siis üleminek eestikeelsele haridusele, mis justkui võiks siis pikas plaanis ka seda probleemi, millest siin Helme rääkis, lahendada. Urmas Reinsalu, Isamaa räägib endast kui ainsast eestimeelsest alternatiivist nendel valimistel. Selline mulje on siis jäänud ja jutt käib sellest eestikeelse hariduse teemast. Kas te kuidagi liiale ei lähe, kui püüate väita, et ainult Isamaa suudab selle reformiga planeeritud kujul jätkata? Lugege ka lause teine pool, härra saatejuht. Teeme kogu rehkenduse. Eestimeelne alternatiiv valitsuse kehvale poliitikale riigi tasemel. See on väga oluline. Tallinna erikaalu tuleb ka tõepoolest tasakaalu pakkumisel valitsusagendale pakkuda. Nüüd see, mis puudutab eestikeelsele haridusele üleminekut, jah, see oli, ma arvan, et kui me kõneleme ka Keskerakonna ja sotside võimu lõppemisest, mis töötas vastu eestikeelsele haridusele üleminekule, mida ka härra Ossinovski on selgelt tunnistanud, siis ma arvan, et see oli tegelikult praktiliselt vajalik samm seda teha ja meil on tekkinud siin, loomulikult on see väga tõsine reform ja ma tuletan meelde, et see reform on algusfaasis ja meil on kõige vastutustundetum on anda signaale selle kohta just nimelt erinevat juttu rääkida vene inimestele ja eesti inimestele. See oli väga selgelt näha ka eile venekeelses ERR-i debatis
debatis, kus tõepoolest Keskerakond annab oma signaale välja. Siin on Eesti 200 puhul haridusminister ei suuda kiusatusest, andke andeks Rajašin, vaba olla ja kõneleb MK Estonias sellest, et kui oleks parlamendis hääled, hakkaks osaliselt seda seadust tagasi pöörama. Härra Ossinovski samamoodi selles väljaandes MK Estonia esineb selliste avaldustega, et tema seda sellisel kujul reformi ei toetanud. Kuulge, need on elavad inimesed. Ärme manipuleeri sellisel moel. Tuleb ausalt rääkida ja öelda välja, et see reform on nende perede, nende laste tulevikku, ka kogu Eesti huvides ja loomulikult on sellega oma raskused ja me peame, see ei ole mitte ettekäänne sellest reformist viilude kaupa taganeda ka nii-öelda kiusatuse järgi, et saada siis mõned vene hääled, vaid vastupidi, see peab olema ühine pingutus ja minu üleskutse on, et kõik poliitiliste jõudude esindajad siin raadiosaates ütlevad välja 90 tundi enne valimisi, et nad toetavad täies mahus selle reformi elluviimist Tallinnas ilma mingisuguse elementide kaupa tagasi pööramata. Aga Mihhail Kõlvart, mis osas te olete siis Urmas Reinsalu kriitikaga nõus Keskerakonna vaates, mis on need vead ja aspektid, mis Ossinovski juhitavas linnavalitsuses on tehtud üleminekul eestikeelsele haridusele ülemineku koolides ja kui teie tulete võimule, mis hakkab siis teisiti olema? No, ma pean tunnistama, et ma päris ei saanud aru, mis on Urmase kriitika sisu. Et loosungeid me oleme ka varem kuulnud, et võib-olla Isamaa unustab, et kõige kauem peale taas iseseisvumist Haridus-Teadusministeerium oli just nende kätes ja reform muidugi vajab eelkõige akadeemilist lähenemist ja ka ressurssi. Ja mis puudutab Tallinna tegevusi, ma arvan, et Keskerakonna ajal need tegevused olid läbi töötatud, aga ka käivitatud ja ma saan aru, et ka praegune linnavalitsus seda tunnistab, et see, mida nemad teevad, on eelkõige võetud sellest programmist, mida meie välja töötamisime ja mida me käivitasime. Aga mis te edasi teete järgmisel 4 aastal? Nüüd ja ma arvan, et mitte poliitiliselt, vaid ekspertide tasandil olekski vaja teemat käsitleda. See, mida me oleme teinud, me kavatseme ka jätkata, aga me saame aru, et ressurssi tuleb veel ka lisada. Et meie alustasime sellest, et oli loodud kompetentsikeskus selleks, et pakkuda metoodikat, mis pidi tulema tegelikult ministeeriumi poolt, ülikoolide poolt, selleks, et pakkuda õpetajatele koolitust, oli käivitatud keeleränneprogramm, mis tänaseks ka kahjuks ei tööta uue linnavalitsuse tööl. Meie seda taas käivitame, oli välja töötatud kogu kooli programm, igale lapsele oli antud täiendavad 5 tundi, täna millegi pärast 4 tundi, selleks, et peale koolina saaksid veel täiendavalt nii õppida kui ka valmistuda järgmiseks koolipäevaks. Ja selge on see, et sinna tuleb veel täiendavalt ressurssi anda. Nüüd ma tuletan meelde, sinna lugupeetud härra linnapea räägib sellest, et meie ajal linn ei ole õpetajaid toetanud. Selle programmi osaks oli veel ka täiendav lisatasu klassi juhatajatele 100 eurot kuus ja see tuli ka linna eelarvest ja kokku see programm maksis 9 miljonit. Ehk siis suuremas osas need asjad, millega tuleb tegeleda, on juba käivitatud Tallinnas. Ja mida linn saab teha. Aga tulevikus me peame lähtuma sellest, et mitte iga kool peab olema eraldi tähelepanu all, vaid tegelikult ka iga õpilane ja selleks on vaja luua veel täiendavat süsteemi, kus meil ongi vaja väga palju tugispetsialiste, see on meie tulevik. Aleksei Jašin, no Eesti 200 vastutab ülemineku eest eestikeelsele haridusele nii riigis, aga ka Tallinnas. Kui te nüüd olete selle ringi vältel kuulanud, mis kõik on valesti, siis kas te ei suutnud neid asju ette näha, tahtsitegi, et asjad viidaks ellu just nii või miks see kõik on välja kukkunud, et rahul pole ei Helme, ei Kõlvart ega Reinsalu?
Vabandust, mina ütlen, et asi tegelikult on, ma ei ole kuidagi kahtluse alla seadnud selle linnavalitsuse panustamist eestikeelse hariduse ülemineku. Oi, aitäh sulle. Olles ise osa meie tulevast linnavalitsusest. See oli tegelikult meie eeldus selle koalitsiooni moodustamisega. See on olnud väga positiivne element selles. Tõde sai jalule, läheme edasi. Aga lühike vastus sellele küsimusele on see, et need kõik inimesed on poliitikud. Nende töö ongi neid kitsaskohti leida ja rõhutada ja kuidagi üle paisutada neid. Aga eks toome välja, et need koolid, kus on 20 aastat tagasi alustatud keelekümlusega, mitte poliitikute initsiatiivil, vaid kohaliku koolijuhi, õppejuhi, õpetajate initsiatiivil. Seal seis on väga hea. Need on meie ülemineku lipulaeva endised vene koolid. Tänagi käisin ühes, rääkisin direktoriga ja tõesti au ja kiitus neile, kus lapsed juba saavad väga kvaliteetset eestikeelset haridust. Aga me teame, et 45% õpilasi 4. klassides ei saa veel kõige kõrgemal võimalikul tasemel seda eestikeelset haridust ja seda näitab meie linnavalitsuse ajal algatatud monitooring või siis seire ja me teame väga täpselt, mis koolides, mis klassidega, mis õpilastega on see probleem ja kuidas sellega toime tulla. Ja mis puudutab seda kriitikat, et erinevad sõnumid, vabandust, mina isiklikult siin Tallinna abilinnapeana, ka Kristina Kallas, oleme lipulaevana seisnud selle ülemineku eest vene keeles selgitanud, et see on võimalik, et see on õige tee, et ja mida kõike me igapäevaselt teeme, et see läheks paremaks ja ma arvan, sellepärast natukene on vähem armastust ka venekeelse valija seas. Lasnamäel ikka aeg-ajalt sõimatakse, aga me seisame uhkelt ja vapralt selle eest lõpuni välja ja lõpetaks sellega, et vabandust, 20 miljonit eurot lisaraha on haridusse selle linnavalitsuse ajal juurde pandud. 100 eurot õpetajate palga alammäära lisa, diferentseerimisfondi 7 miljonit kokku ja muuseas ka Eesti koolide ja lasteaedade toetus muukeelsete õpilaste arvu põhjal, kus on nüüd 1,5 miljonit rohkem seda palgafondi, et väiksemates gruppides õpet teha. Aitäh. No Kõlvart ka seisab, nagu me kuulsime, eestikeelsele haridusele ülemineku eest, aga teda Lasnamäel ei sõimata erinevalt teist. Aga küsimus läheb Martin Helmele hoopis. EKRE on olnud eestikeelsele haridusele ülemineku osas ikkagi väga kriitiline ja te ka programmi keskmesse olete seadnud loosungi Eesti-meelne Tallinn. Aga kuidas ikkagi ilma kiire eestikeelsele haridusele üleminekuta on võimalik Eesti-meelset Tallinna ehitada? No vot, ma tulen tagasi oma jutu, kus mul katkes, et me liigume ju praegu vales suunas. Me liigume selles suunas, et Tallinn on muutunud venekeelsemaks ja seda nii-öelda nende parteide juhtimise ajal, kes tulid Vene võimu kukutama ja see haridusreform liigutab meid selles vales suunas, et kui meie Eesti lapsed käivad koolis, kus hariduskeskkond ei ole enam emakeelne, siis me ei saa Eesti lapste ei saa korralikku haridust. Ja see jutt sellest, et me teeme nüüd kiiresti venelastele eestikeelse hariduse, on puhas loosungite pealt ilma sisuta asi. Kuidas teie teeksite? Me oleme algusest saadik rääkinud ja see on meie kriitika keskne olnud, et on olemas parem viis. Ja see parem viis oli, et me hakkame õpetama lasteaedades, vene lasteaedades ja vene koolides korralikult nii eesti keelt kui eesti keeles, aga me ei sega ära eesti-vene lapsi, sest et see koolikeskkond läheb hukka. Eesti lapsed on õnnetud, Eesti lapsevanemad on õnnetud, õpetajad põlevad läbi ja me näeme ju, et me liigume praegu vales suunas. Tallinnas on selgelt näha, et eestlased kolivad ära Lasnamäelt ja teistest piirkondadest, Ida-Virumaalt eestlased kolivad ära ja need piirkonnad segregeeruvad ja muutuvad veel rohkem venekeelseks. Need ilusad loosungid on meid viinud vastupidisesse reaalsusesse. Aga Jevgeni Ossinovski, sotsid tõesti lubavad siis koostada plaani, kuidas kujundada koolivõrk nii, et eesti ja venekeelsed lapsed saaksid koos õppida. See, millest just siis Martin Helme rääkis ja teatavasti eesti kodukeelega lapsed, nende vanemad sageli ei taha õppida eesti klassis. No see, millest Helme rääkis, kus siis enamuses on vene kodukeelega lapsed, kus vahetunnis valdav keel on vene keel, eestikeelsed on valmis kas või elukohta vahetama või et saada siis õppima eestikeelsesse keskkonda. Kuidas te plaanite sundida eestlasi õppima selles klassis ja koolikeskkonnas, millega ei olda nõus? No ma pean enne siin ära klaarima seisukohti, mis on kõlanud, et esiteks Reinsalu sellel teemal alati räägib kõlavaid loosungeid, aga paraku loosungitest kaugemale ta minna ei oska. Kuulge ära, Ossinovski, Isamaa ettepanekul võeti see seadus eestikeelsele haridusele ülemineku kohta vastu, millele te viimse kas ma võin jätkata? See ei ole loosung, vaid Isamaa on suutnud
võimestada selle asja. Aga mis puudutab seda, et miks Tallinn ei olnud valmis, ongi see, et tegelikult esimene sisuline viis, kuidas me hakkasime selles suunas liikuma, oligi siis, kui meil oli Keskerakonna ja sotsiaaldemokraatide ühine koalitsioon ja tõepoolest siis see plaan loodi. Sellel plaanil pole iseenesest häda midagi, aga seda on liiga vähe. Ja see, mida selle linnavalitsuse ajal on juurde tehtud, on see, et me oleme laiendanud toetusi koolidele. Me teame oma probleeme 4. klassi ainult tänu sellele, et selle linnavalitsuse ajal me oleme loonud monitooringu, mis näitab koolide klasside kaupa, kus meil probleemid on. Ja me oleme koostanud nüüd ka individuaalsed üleminekukavad koolidele, kus on tõsisemad probleemid, et koole aidata. Probleemi tuum, kus ta algab, on tegelikult 20 aastat tegevusetust koolipidaja ehk Tallinna linna poolt Keskerakonna juhtimisel. Kõlvart isiklikult on alati olnud vastu ja sundinud ka oma erakonda olema vastu kõikidele seadusandlikele initsiatiividele, mis üleminekut eestikeelsele õppele puudutavad. Näiteks aga räägime sellest, mida sotsid ikkagi hakkavad tegema. Suvel hääletasid nad isegi ennast valitsusest välja, hääletades lasteaedade üleviimise vastu. Jälle minevik. Aga tulevik. Mirko küsimus puudutab. Ma saan aru, ma vastan sellele, aga ma lihtsalt kommenteerin ka seda, mis enne on kõlanud, et põhjus, miks meil täna on raske Tallinna koolides üleminekul on see, et koolipidaja ehk siis Tallinna linn Keskerakonna juhtimisel ei valmistanud meie haridusvõrku. Palun tulevik. Eesti lapsed klassis, kus enamik on vene emakeelega lapsed. Rääkides sellest, mis meid tulevikus ootab, on muidugi see, et me peame rohkem panustama huvitegevusse ja sporditegevusse, et eesti ja venekeelsed lapsed õpiksid klassiväliselt koos. Aga tõsi, pikemaajalisem suund on loomulikult ka ühtne kool. Ja miks see on oluline just nimelt poliitilise otsusena seda käsitleda, on see, et see iseenesest toimub nii, sellepärast, et aina rohkem venekeelset peresid annab oma lapsi eestikeelsetesse koolidesse ja kui me seda süsteemselt ei juhita, siis tõepoolest tekivad konfliktid ja probleemid. Näiteks üks konkreetne ettepanek, kuidas on võimalik seda lahendada, on sellisel viisil, et eestikeelses koolis avatakse näiteks esimeses kooliastmes keelekümblus paralleel. Kui vene emakeelega lapsed tulevad eestikeelsesse kooli, õpivad seal keelekümblus paralleelist nii kaua, kuni nad omandavad eesti keele sellisel tasemel, et nad on võimelised õppima siis emakeele tasemel ka eestikeelsete lastega koos. Ja see on ääretult akuutne, lihtsalt ma tahan seda öelda, et see puudutab tõepoolest kõiki, sellepärast et praegu meie tendents on hetkel see, et meie eestikeelsed koolid, kus juba ruumi ei ole, sinna tahavad tulla aina rohkem ja rohkem venekeelseid lapsi ja meie venekeelsed koolid hakkavad järk-järgult tühjenema, sellepärast see vajab koolipidaja süsteemset strateegilist otsust. Jevgeni Ossinovski süüdistas, et ta pannakse pahaks, et ta on kahekeelne, aga ta olid praegu ka kahekeelne. Sa ütles, et sellel reformil pole midagi häda. Ja 2. oktoobril lähed esined venekeelses kanalis Stolitsa ja ütled, et oli suur viga. Ja noh, et keda sa siis, kellele sa siis valetad? Kas Eesti kuulajale või vene kuulajale? Üks lause klaarimiseks. Ma ütlesin, et aastal 2022 minu ettepanek oli 4. klassid viia üle eestikeelsele õppele 3 aasta jooksul järk-järgult. Aga nüüd, kui see seadus on vastu võetud, siis loomulikult tuleb töötada vastu võetud seaduse alusel. Nii, aga Lavly Perling, teie lubate ka huvihariduse eestikeelseks viia. Aga mis siis ikkagi saab, kui näiteks vene kodukeelega lapsed lihtsalt ei tule enam jalgatrenni või robootikaringi, kui see muudetakse eestikeelseks, kui nad lähevad hoopis, ma ei tea, garaaži taha liimi nuusutama või kanepit suitsetama? No ei lähe selles mõttes, et aga see ongi juhtimisvõimekuse küsimus, et me oleme väga selgelt öelnud, et seda reformi tagasi pöörata ei tohi. Sellega ma olen ka nõus, et see kindlustunne peab olema, et see on reform, mida tagasi ei pöörata. Need õpetajad, kes ei saa hakkama, ausalt öeldes võtke nüüd siidikindad käest ära, kes eesti keeles, eesti koolis hakkama ei saa, see tuleb lahti lasta. Ja need noored õpetajad, noored missiooniga inimesed on olemas, kui te ütlete, et õpetaja ameti peale on järjest rohkem konkurss. Eesti õpetajad põgenevad koolidest. Need on olemas, küll tulevad need ka. Ja kolmas, just nimelt see huvihariduse teema, see on hästi põhimõtteline küsimus, sest see ei ole õige, et me täna hakkame Tallinna linnas seda piskut raha, sest majandus on seisakus. Hakkame omakorda jagama nendele, kes ei ole tegelikult vaevunud 30 aastat selle teemaga tegelema, keeli selgeks õppima, kus lapsed tulevad, kes eesti keelt ei räägi. Ja nüüd me hakkame seda piskut raha omakorda võtma nagu eestikeelselt vastupidi. Tuleb mõeldagi nii, et ongi eestikeelne huviring ja see selline veidrus, mis tegelikult täna toimub, kui te käite vaadata Eesti meistrivõistlusi, kus tegelikult avalikus ruumis karjutakse nagu vene keeles eestikeelsete lastega. See ei ole õige. Ja mida kiiremini me läheme eesti keele peale tagasi sammugi astumata, seda parem, sest ka need, kes tulevad venekeelsetes perekondades, saavad nagu palju parema konkurentsieelise. Saavad hea hariduse ja konkurentsieelise. Aitäh, Maris Lauri, no Reformierakond on veel ambitsioonikam. Te lisaks eestikeelsele haridusele peate oluliseks ka eestimeelset haridust. Kuidas te plaanite kontrollima hakata, kui eestimeelset juttu mõni õpetaja mõnes Tallinna koolis või lasteaias ajab? Ja mis see eestimeelsuse mõõdupuu teie jaoks on?
nii, suur aitäh, et ma lõpus ka sõna sain kõik, mis siin eespool ka terve hulga valesid räägitud. Lihtsalt tuletan meelde, et Reformierakond tuli oma ettepanekuga vist üle-eelmisel valimistel välja, et me peaksime minema eestikeelsele haridusele ja Isamaa ärkas siis, kui ta tuli meiega koalitsioonivalitsuse tasemel. Järsku enne seda olles maha hääletanud. Tal on ükskõik koalitsiooni läbirääkimised. Sotsid olid vastu, Isamaa ütles seda valitsust ei moodustada. Ja te ärkasite pärast seda, kui te tulite meiega koalitsiooni, enne seda hääletasite meie me tegime ära selle asja seadusega. Sa oled väga ebaviisakad inimesed. Kas ma saaksin palun rääkida? See oli halb ettepanek. Räägime ühe kaupa. Ja siis ma tahaksin kindlasti osutada veel ühele asjale, kui siin härra Kõlvart räägib sellest, kuidas ta on eestikeelse hariduse eest seisnud, siis ma tuletan meelde, et Keskerakonna haridusministri Repsi ajal eraldati 3 venekeelsele koolile Tallinnas 10 miljonit eesmärgiga, et nad siis läheksid eestikeelset õpet arendaksid. Mõne aja pärast tulid eksperdid, tegid analüüsi ja leidsid, et tulemusi ei olnud. Ja programm lõpetati ära, 10 miljonit. Ja loomulik, et see ei juhtunud, sest et ühte kooli juhtis inimene, kes ei osanud eesti keelt ja tegelikult Eesti seaduste järgi ei oleks tohtinud üldse kooli juhtida. Ja nii mõneski kooli sippusid seina peal Putini pildid. Nii et et see tähendabki, ja ma jõuangi siit selle juurde, et keele kaudu saab tuua juurde ka kultuuri ja saab ka arendada seda mõtteviisi ja arusaamist, mismoodi ja mis Eesti ühiskond toimib. See ei tähenda, et vene, Ukraina või ükskõik millise emakeelega, koduse keelega peredes hakatakse lapsi eestlasteks muutma, vaid just nimelt tuua see arusaam, et see on Eesti riik. Ja see tähendab ka teatud põhimõtetest ja reeglitest kinnipidamist. Ja see tähendab kindlasti siin õppe juures, tõesti ma olen ka nõus sellega, et huviharidus on ülimalt tähtis ja selle tõttu me leiame, et ka huviharidusest tuleb teha linna poolt täiendavaid reforme. Me tahaks rääkida veel maamaksust ka ja vaadates lihtsalt kellale, et kõik saaks ka rääkida sellel viimasel teemal, siis hästi lühikesed repliigid. Reinsalu ja Kõlvart, pikalt olete oodanud? Tõepoolest, Ossinovski ja Kõlvart omal ajal seda ka vastu võetud seadust siis käidi välja idee, et otse kui hakata eesti emakeelega lapsi, siis härra Kante seal oli ettepanek suruma ülemineku koolidesse, eraldama neile kohti. Ja kindlasti see mida härra Ossinovski praegu nimetab nii-öelda ühtse kooli mudeliks. Kindlasti me seda juhuslik viga, aga kahtlemata, vabandust, ise sa rääkisid, see ühtse kooli kontseptsioon ongi sul tegelikult see niisugune asi. Ei, meie seisukoht peab olema keeletase ja enesest mõistetavalt ei saa niisugust olukorda tekkida, kus eesti emakeelega lapsed avastavad endast nendes ülemineku koolides. Ja nüüd Mihhail Kõlvart. No ma arvan, et see, mis praegu on kõlanud, peaks tähendama, et kõiges on süüdi Keskerakond. Aga kõik ülejäänud nagu unustavad, kui kaua nende käes oli riigivõim ja ka Haridus-teadusministeeriumi portfell. Seal hulgas ka lugupeetud härra Ossinovski oli haridusteadusminister ja ei teinud ühtegi sammu ja ei rakendanud ühtegi instrumenti selleks, et üleminek oleks tõepoolest edukas. Ma hea meelega räägin sellest. Ja nii palju kui mina mäletan, ta ise oli päris kriitiline ülemineku osas ja selleks on väga palju tsitaate. Mis tõepoolest ei ole minu arvates mõistlik ega ka mõeldav, et me hakkame Eesti lapsi suruma ülemineku koolidesse ja Keskerakond seda kunagi ei ole toetanud. Praegu see, mida tuleb teha, tuleb aidata nii õpetajaid kui ka õpilasi. Ei ole mingit tähelepanu praeguse linnavalitsuse poolt koolidele. Kõik õpetajad peavad pingutama ise selleks, et see üleminek oleks edukas. Tõmbame sellele teemale nüüd joone alla ja räägime saate lõpetuseks veidi ka rahast ja eelarvest ja maksudest ja Tallinna enda võimalusest eelarve suurust kujundada. Tallinna eelarve kogumaht on ju üsna tohutu, 1,29 miljardit eurot, investeeringud 250 miljonit, palju laenu võetakse selleks tänavu 150 miljonit ja võlakoormus aasta lõpuks lausa, no mitte lausa võrreldes teiste linnadega, mitte eriti kõrge 40%. Aga see lõik, millest me rääkida tahame, on see, mille üle nüüd valitsus on andnud otsustuse õiguse kohalikule omavalitsusele ehk siis maamaks. Praegu on maamaks Tallinna maksutuludest vaid 4,7%, toob eelarvesse 34 miljonit.
räägime selle maamaksu küsimuse selgeks, et hiljem ei tuleks Tallinna maaomanikele järgmisel 4 aastal ootamatuid üllatusi ja et ei kõlaks etteheiteid ka ajakirjanike suhtes, et miks me valimisdebatis maksude kohta ei küsinud, nagu meile ette heideti küll ebaõiglaselt peale Riigikogu valimisi. Lavly Perling, parempoolsed maamaksu Tallinna programmis ei maini, arvestades, et järgmisel aastal on tulemas veel täiendav maade hindamine, mis Tallinnas maa väärtust tõstab veelgi. Milleks siis parempoolsete valijad peaksid maamaksu teemal valmis olema? Meil on väga selge sõnum. Vähem makse, rohkem vabadust ja kui meil on ette heidetud, oot, miks te selle maksuteemaga tulete kohalikule tasandile, siis just nimelt sellepärast, et esiteks on maksude küsimus väga selgelt mõtteviisi küsimus. Need viimaste kuude 27 maksutõusu, uut maksu, need on kägistanud ära nii perekondasid kui ka ettevõtteid. Ehk see, kuidas käiakse kohalikul tasandil maksurahaga ümber, on väga selgelt oluline küsimus. Teiseks, mis puudutab maamaksu, siis me olemegi ju selgelt öelnud, et see maamaksu näide on nüüd sellest, kuidas riik ise on oma maksupoliitikaga kraavis ja nüüd hakatakse ka kohalikule tasandile, maamaksupiirangud võetakse ära, öelge, et tõstke maksu. Parempoolsed ütlevad, ei tõsta. Nüüd järgmine, mida tehakse riigi tasandil, lükatakse kohalikele tasandile, et kui on nagu raha puudu, kehtestage kohalikud maksud. Parempoolsed ütlevad, ei kehtesta. Selge, saime aru. Jevgeni Ossinovski, sotside programmis tegelikult me ei saa teada, mis te plaanite maamaksuga. Samas leida või programmist, et te seisate madalamate kodukulude eest. Kas maamaks ka hõlmab kodukulusid või ikkagi teie näete, et järgmistel aastatel võiks Tallinnas maamaks hüppeliselt kasvada, sest linnal tegelikult ju teenuste rahastamiseks ja finantsautonoomia kasvatamiseks vahendeid on objektiivselt vaja? Esiteks peab ütlema, et linna laenukoormus aasta lõpuks on 30%, et ei realiseeru kõik investeeringud nagu igal aastal ikka ja laenu võetakse umbes 50 miljonit eurot. Aga mis puudutab maamaksu, siis tänane linnavalitsus on kehtestanud kõige kõrgemad siis seaduslubatud piirmäärad maamaksu vabastuseks koduomanikele 1000 eurot. Aga küsimus järgmisest aastast, või võib kuni 100% tõsta? No järgmise aasta maks ongi kehtestatud. Kas järgnevatel aastatel peaks näiteks protsenti kehtestama või seda muutma, ma arvan, et ei. Küll aga tõepoolest, kuna maa korraline hindamine tuleb, siis tõenäoliselt mingisugune maamaksu koormuse kasv on, aga see põhiliselt langeb siis ettevõtlus ärimaale, sellepärast et koduomanikud on sellest vabastatud. Aga teie sõna 10% jääb, kõrgemaks ei tõuse see kasvuaste? Jah, see taandub juba mõne aasta pärast välja, see pole enam tegelikult oluline küsimus. Urmas Reinsalu, kui mõelda loogiliselt, siis tegelikult parempoolne poliitika on see, et inimesed maksavad ka selle eest, mida nad tarbivad. Tallinnas praegune linnavõim Isamaa nõudmisel on koguni nii lahkeks läinud, et lisaks sellele 1000 eurole, mida seadus lubab siis kodualuse maamaksu eest omavalitsusel mitte inimeste käest küsida, siis inimene saab täiendavalt küsida veel maamaksu tõusu hüvitamise toetust. Ja siit küsimus, et kui Nõmmel koduomanikud koormisest vabastada, siis tegelikult ju selle Nõmme tänavakoristuse teenuse eest, milleks on ka ju maksumaksjalt panust tarvis, et justkui seda nagu ei laekugi, et miks te nii heldeks lähete? Väga lihtsal põhjusel, kuna see loomaaed, mis riigi tasemel tegelikult neid otsuseid langetas, oli ju, ma tuletan meelde, 1. jaanuarist hakkab kehtima kodualuse üleriigilise maamaksu kaotamine pindalaliselt. Ja tegelikkuses, et Isamaa seisukoht oli, kui me sinna koalitsiooni läheme, siis maksukoormus inimestel ei tohi tõusta. Ja kuna oli pindalaline vabastus kaotatud, siis oli rahalise hüvitise tagasimaksmine oli ainuke võimalus ja loomulikult see ei olnud kõige, pehmelt öeldes tehnilist mugavam. Isamaa sõnum on väga selge. Täna seaduse raamis lubatud maksimaalne kodualuse maamaksu hüvitis säilib, kuid sellest 1000 eurost libisevad ka väga paljud inimesed välja, näiteks ütleme hajaasustusega piirkondad Nõmmel. Ja meie sõnum on selge, et me taastame pindalalise, üleriigilise kodualuse maamaksu vabastuse kogu riigis. Tallinna volikogu otsusega. Räägime Tallinna volikogu otsusest. Tallinna volikogu otsus on see, et 1000 eurot jääb kehtima, kuna ei ole võimalik üle 1000 euro rohkem vabastada rahaliselt. See on pudru, mida on kokku keetnud Eesti 200, Reformierakond ja sotsiaaldemokraadid. Ja see oli tegelikult sõnamurdmine ka toona ettevõtlusorganisatsioonidele ja koduomanike organisatsioonidele, võrreldes sellega, kui aastaid tagasi toimus korraline maa hindamine. Siis öeldi, et see asi säilib. Nüüd selgub, et Kallase Michali ühisel juhtimisel sõna murti terve ühiskonnale. Ja see sõna murdmine tuleb
tagasi pöörata. aitäh, me tahame selles riigis ka kõikide seisukohti kuulda, sellepärast et uudised algavad kell 15 täpselt. Mihhail Kõlvart, Keskerakonna kampaania sõnumid on, et inimesed ja ettevõtted on maksutõusudest väsinud. Samas Tallinna programmist me ei saa teada, mis te teete maamaksuga, milline saab olema maamaksu tõusunurk Keskerakonna juhtimisel järgmisel 4 aastal. Öelge kuulajatele välja, mis siis saab, kas 1000 eurot kodualuse maamaksu vabastus jääb see Keskerakonna võimu ajal 4 aastaks kehtima või tuuakse allapoole ja kas see maamaksu tõusunurk jääb 10% juurde, mis on seadusesse kirjutatud miinimum või see võib tõusta teie võimu ajal järgmise 4 aasta jooksul? Keskerakonnal kindlasti ei ole plaanis maamaksuga eelarvet täita, sest vaadake, mis on juhtunud, et riik on koorinud inimesi uue maksusüsteemiga ja siis ütleb omavalitsustele, aga nüüd koorige teie, kui palju suudate. Aga ei ole midagi koorida, inimestel ei ole seda raha, et seda võtta. Kui me praegu peaksime seda tegema, see tähendaks, et sotsiaalsüsteemi kaudu me hakkame neid samu inimesi jälle toetama. No kuidas ei ole Rae vallas näiteks kaotati ära see ülempiir, et seal ei ole maamaksu vabastust? Ütlete, et ei ole võimalik? Ei ole võimalik, kui lähtuda tuleviku perspektiivist, aga kui on olemas poliitiline otsus, siis poliitilise otsusega kõik on kahjuks võimalik, et selles mõttes teil on õigus. Ma mäletan, et eelmise kriisi ajal oli umbes sama riigi käitumine ja siis näidati omavalitsustele, et ei pea näiteks rahastama sporditegevust. Muudeti spordiseadust sellisel viisil, et see enam ei olnud omavalitsuste põhifunktsioon ja kohustus ja võeti siis omavalitsuste toetust vähemaks. Et noh, eks sellisel viisil riik püüab näidata, kust raha võtta. Me seda ei aktsepteeri. Ja kõige huvitav on see, et kui oli palju parem majandusseis, ja siis tegelikult omavalitsused ka pöördusid riigi poole, et võiksid olla ka kohalikud maksud, nagu turismimaks. Et mitte meie inimeste käest võtta, vaid turistide käest võtta. Ja siis riik vastas, et ei, et majandusseis seda ei luba ja loomulikult me sellist võimalust teile ei anna ja maksud on tegelikult kurjast. Aleksei Jašin, ka Eesti 200 programmis ei leia ridagi maamaksust. Kuidas teie hinnangul võtaks ühiskond vastu need maksumäärad, milleni Vabariigi Valitsus Eesti 200 kaas nii-öelda abil on siis võimalik, et need tõuseksid seal 400 eurot, 600 eurot ühe Nõmme krundi eest. Reinsalu väidab, et isegi mõnel ei veaks välja, et on see eakatele taskukohane? No vaadake, kui te ei ole sotsiaaldemokraat ega populist, siis teie valimisprogramm ei maksa kümneid või isegi 100 miljoneid. Ja Eesti 200 kogu oma valimisprogrammi vältel pakub linna elanikele kvaliteetseid teenuseid, mitte helikopteri raha, sünnipäevatoetuste, tasuta asjade näol ja nii edasi, mida siin mõned erakonnad väga selgelt patustavad. Ja näiteks kõige keerulisem on selles olukorras erakond Isamaal minu meelest. Olen 1,5 aastat nendega linnavalitsuses olnud, et nende põhiprintsiip töötamisel on madalad maksud, kõrged toetused. Aga teile ei õnnestunud tasuta transporti ära kaotada? Seda, no räägime nüüd sellest maamaksu osast. Ja see jäi Isamaa taha, tõepoolest, härra Jašin. Mis puudutab nüüd seda, et Eesti 200 ei eksita inimesi ja ei ole vajadust tegelikult Tallinna linnast kõrgemat maamaksu inimestelt küsida, sest et inimesi tuleb juurde, tulumaksu tuleb juurde ja kui ei mitte lubada populistlikke asju, nagu mõned kolleegid siin kõvasti lubavad, tegelikult ei ole vaja seda maksu küsida inimestest. Aitäh, Aleksei Jašin. No miks te siis selle kõrgema maksumäära kehtestaste riigi tasemel, härra Jašin? Asjad lähevad kuidagi sassi, härra Jašin. Tallinna abilinnapea härra Reinsalu, et teie teete riigipoliitikat, kandideerige siis peaministriks, aga meil on kohalikud 10 teie valitsuse ministrit tahab Tallinna linnavolikogus kandideerida volikokku tulla linna juhtima. Rahunege. Kes selle asja on siis asja jäänud riigi ja omavalitsuse? Võib-olla Maris Lauri saab pärast kommenteerida, aga enne läheb küsimus Martin Helmele. Kust EKRE seisukohast on see maamaksu taluvuse piir ja kuidas teie tagate selle maamaksu seaduse kehtivuse, mis ju näeb ette, et igal aastal minimaalselt 10% maamaks tõuseb, aga teie lubate programmis, et asute maamaksu alandama. Kuidas linnavolikogu otsusega saate seda teha?
saab küll, sest et linnavalitsus või linnavolikogu saab ka protsenti muuta, eks ole, et 10 miinimum seaduses ette antud. Meil on ette antud koridor, mida tõusunurk on ette antud, kasvupidur ja maksumäär on volikogu otsustada, et maksumäär ja meie lubadus on, et maks ei tõuse, täpselt nii ongi. Ja ma muidugi manitseksin siin inimesi, et see ei oma ju mingit tähtsust, mida räägivad reformierakondlased, sotsid või Eesti 200 või nemad räägivad midagi maksudest, et eelne meil valimisi, Riigikogu valimisi oli ka, lugege mu hult, et maksud ei tõuse ja siis tõusid käibemaks, tulumaks, aktsiisimaks, maamaks, automaks, kodualune maksuvabastus kadus ära, et see ja nüüd ütleb Ossinovski ju välja, et see kõik on tudi-mudi ja võib-olla inimestele ei tõsta, aga ettevõtlusele ikka tõstame ja siis eelmises plokis räägime, kuidas me Tallinnas edendame ettevõtlust ja turismi ja ma ei tea, mida kõike veel ja siis mööda minnes ettevõtlatele paneme kirve selga, et see lihtsalt ka ei klapi kokku, et meie lubadus on see, et maks ei tõuse ja me ei räägi protsentidest, tõusunurkadest, me räägime tegelikult reaalsest summast. Maris Lauri, et mis see Reformierakonna positsioon on, et kas võib juhtuda niimoodi nagu siis Riigikogu valimiste eel ja järel oli, et kus ühel hetkel avastati, et kuna ei küsitud sellel teemal, et millised maksud tõusevad ja millised ei tõuse, siis avastati, et on nagu üllatused, on selline Pandora laegas, aga kas maamaks saab Tallinnas tõusta või ei saa? Mind hämmastab see, et väga paljud poliitikud arvavad seda, et kohalikul tasemel toimetavad poliitikud on mõtlemisvõimetud, analüüsivõimetud ja kasutavad olemasolevat seadustes olemasolevat võimalused maksimaalselt ära. Aga Maris Lauri, ma meenutan seda, kõik üleriigilisel tasemel poliitikud. Ma võtaksin nüüd, palun, kas mul lubatakse viisakalt rääkida või ei lubata? Lubatakse. Nii, ja mina küll usun seda, et igas omavalitsuses leidub inimesi, kes suudavad mõistlikult mõelda ja saavad aru, et maksukoormust ei saa tõsta pöörasel tempol. Aga seda on nõudnud tegelikult erinevad omavalitsused ja kui see sama küsimus, eks siin tahetud turismimaksusid ja muid maksusid, need soovid tulevad ju kohalikelt omavalitsustelt valdadest. Et kehtestada mingit maksu, et teha mingisuguseid kulutusi. Kui kogukond omavalitsus leiab, et tal on tulu vaja, siis ta teeb. Tallinnal on võimalik saada tulusid juurde muul viisil, eelkõige edendades ettevõtlust, et töötajatel oleksid kõrgemad palgad, hõive oleks suurem. Nii et ma ei näe vajadust maamaksu tõsta, vaid me peame panema just nimelt ressursi selleks, et ettevõtlus edeneks, et inimeste sissetulekud suureneksid. Et see teeb inimestele head, aga suurendab ka tegelikult linnatulusid. Ja ma tahan neid ühe lause öelda, et need, kes ütlevad, et see 1000 eurot piir, mis me oleme kehtestanud, et seda kõik tuleb ümber korraldada, et neid kinnistu omanikke, kes maksavad maamaksu järgmisel aastal on kokku 63 kogu Tallinna peale, et see 1000 eurot tegelikult katab ära selle, et keegi kodualust maamaksu ei maksa. Oli väga huvitav debatt ja meie aeg on paraku läbi. Üks lause, mille tahtsin ajaloost meenutada, see oli Reformierakonna valitsus, mis Savisaarel omal ajal piiras kohalike maksude kehtestamist ja vähendas seda loetelu seadusega. Aga paljugi teemasid jäi kajastamata, aga debatte tuleb veel teistes kanalites. Neid on ka Rahvusringhäälingu kanalites olnud, kas saab ka järel vaadata. Täna on Martin Helme EKRE-st, Aleksei Jašin Eesti 200-st, Lavly Perling Parempoolsetest, Maris Lauri Reformierakonnast, Jevgeni Ossinovski Sotsiaaldemokraatidest, Urmas Reinsalu Isamaast ning Mihhail Kõlvart Keskerakonnast. Arutelu juhtisid Mirko Ojakivi ning Marp Müller. Valimiste päev on pühapäeval 19. oktoobril, nii et siis pange Vikerraadio käima, kuulete ka Vikerraadiost, kes võitis, kes kaotas. Valimisstuudio.